Так, мы в эфире. Так, мы в эфире. Ассаламу алейкум. Суьйре дика йойла, массеран а марша дойла. Вайна 20 сахьт 1 минот яьлла Берлин хенца, 22 сахьт 1 минот яьлла ЖагӀар-гӀала хенца. Марша дойла шадерш, шуьца Орци Аслан, ну, канал Реалити. Тахана 30-гӀа январь бу, дечиг бетта, 2022 шо ду. Марша дойла шадерш. Ури, хьо а марша войла, Довиле, ва алейкум ассалам, приветствую вас всех. Леди, Фриман, антипутинизм, Асланбек Тутаев, шаверг а марша войла. Такс. Хьалагуллуш дуй вай потихоньку бохуш, да? Йо, зависнуть дина, леди. Вроде не зависло, да? Зависать дой? Так. Вилпис, ва алейкум ассалам. Марша дойла шадерш. Так. Спасибо, Довиле. Баркал. То есть спасибо. Подвисает, возможно, у меня, Ибрахим Никаров. Ну, и дӀаволуш хенахь, леладо-кх вай, хӀинца мела подвисать ца дан йолаелира. Посмотрим, Ибрахим, марша войла хьо. Виснет боху. Ну, не знаю. Так, Ибрахим, хьо вогӀийла марша. Зависает теперь. Ну, так бывает, эфир йолуш хенахь иштта хуьлу, юха хуьлу, толуг хир ю кхара. Иштта толу кхара юха тӀехь. ТӀехь дӀаволуш мела зависать ду. Итак, дуьхьал, марша догӀийла юха шаверг а. Тахана Замид Чалаев бохуш ву-кх, 10 вара, 1000 шен накъостий а болуш, 1000 накъостий а болуш. Цунна жоп лур ду вай, юха Украинехь долу хьал, Россия кхераяра, Путин кхераялара, иза а дуьйцур ду вай. ТӀаккха дуьххьара Россия кхераялар, Россия юхаялар, Кадыров некъа тӀехь берш кхера ца лаьа, Замид Чалаевс ма бахара. Амма Россия-м кхерийна, уьш кхералуш бац а. Ну, иза вуьйцур ву вай, уьш кхералуш бу бац а хьовсур ду вай. Хьагайта элар, хьагайта аьлла дела, хьа а гойтур ду вай. ТӀаккха хьа ца гайта, хьагайта доцуш а ма хуьлу цац долуш, уьш а дуьйцур ду вай. Хьагайта доцуш, амма шайн шина бӀаьрган, со ву сайн шина бӀаьрган гина. ТӀаккха царна дуьхьал тӀемаш бинарш хӀета-вета а бу уьш и гина. Ну, тахана хӀинца дӀадуьйлуш Россия юьйцур-кх вай тӀаккха. Россия юхайолуш ю, хӀинца и юхаялар ас шуна гойтур ду. Так, собар делаш. Вайн ма-хаъара, Россина, вайн дукха дика йойзу, Россия йойзу, гӀаьскхи а бойзу, Путин мила ву, хӀун ю хаьа вайна. И КГБ хӀун ю, вуьйш бу хаьа вайна. Кхералуш чӀогӀа бу я хаьа вайна уьш, церан мотт ницкъиций, шайгахь йолу таронций бен, цу маттах бен уьш шаьш кхеташ а бац, хьал цхьа гӀиллакх а доцуш, цхьа кхетам боцуш, цхьа оьздангалла йоцуш болуш, цхьа гӀаьскхи маттахь аьлча, цхьа отморозкаш яц. И отморозкаш санна нах бу КГБ чохь берш, Кремль чохь берш. Цундела царна и мотт бен ца хаьа. Ну, хӀинца царна динарг чӀогӀа кхера а беш юхабаьхна. ХӀинца тӀаьххьара хилла долу хӀума дуьйцур ду ас. Ирландский хи ду, Ирланди гондахь долу Великобритани юкъа йогӀуш йолу Ирланди ю, массарна йойуш ю Ирланди, тӀемаш бина нах бу уьш, доьналла долуш къам ду ирландаш. Цара шайн хи чохь, шайн острован гондахь долу хиш чохь, шаьш чӀерий луьйчуш долуш, шайн чӀерий луьйчуш болу наха метташкахь, цу йистехь гӀаьскхи шайн тренингаш, тренировкаш еш, шайн цхьа Ӏамарш деш нах, ну, кхерамаш туьйсуш бу уьш, бан Ӏамарш деш бу шаьш бохуш, шайн цхьа тренировкаш еш бу шаьш. Юха Ирланди Ӏедало цу чӀерий луьйчуш болу белхалош, цара шаьш могуьйтур дац аьлла, ученеш юхаяхийтина. Иза доккха, йоккха достижение ю, доккха, боккха кхиам бу и, хӀунда аьлча цхьана хӀуманна юха а ца волу, ша аьллачунах чекхволу бохуш Ӏийна волу Путина цхьа а шек воцуш юхаваьлла. ТӀаккха хӀинца Украине долу хьолах вайна ма-хаъара, Россино дукха хенахь дуьйна дахь, тӀом болабеллачу дуьйна дахь, 2014-чу шарахь дуьйна дахь, 15-чу шарахь дуьйна дахь, шаьш Киев хьайоккхур ю, шаьш шайн танкаш дӀаюьйцуш йоккхуш йолу, некъан йойуш йолу хан йоцург кхин хан ца еза Киев хьаяккха а бохуш. Даккхий къамелаш а дина, тахана тӀаккха хӀинца уже гена даьлла, хӀинца боккъал тӀе даьлла аьлла, дуьне меттах а даьлла, дуьне, Америка, Запада, Великобритани, Канада, ша долу дуьнен чохь мел йолу пачхьалкхо Украина поддержать дича, гӀаьскхаша вай и ма-дийццара, вайна и хаа ма-хаъара, задний тоьхна-кх, гӀаьскхи маттахь аьлча, юхаяьккхина-кх дац. Тешам бац, теракташ йойур яц, нах байарш совцур дац, теракташ совцур яц, коронавирус, кхин йолу вирус, и шайша совцур яц, болх гӀаьскхи саца бийр бац, хӀунда аьлча нах байарший, зулам дарий бен церан. Цхьацволчо цхьа хӀума кхуллу, а гӀаьскхаша юха йо и хӀума, дуй? И юха яй, хӀаллакъяй бен кхин хӀума хууш бац гӀаьскхи. Уьш боций хуур ду, уггар йоккха пачхьалкх, уггар доккха латта карахь ду церан оцу дуьнен чохь мел долу рицкъ чохь долуш. И оццул таро йолуш а, мацалла леш нах бу церан цигахь, мацалла кӀелбисина нах бу церан цигахь. Цундела разрушительш бу-кх уьш, хӀума догӀеш берш бу-кх уьш, кхин цхьана хӀуманна пайденна яц. Я цхьа хӀума дан, цаьрца вай хила, цаьрца вай хила бохучаьрга цкъа чу са а ца догӀуш, велла дӀа а ца волуш, чу са а деана, малхе а ца волуш баьхчун дайна иштта хьийзеш латтар ду цара вай кхидолу къаьмнаш санна, шайх дӀатардаллалц, цхьацберш вайх мел чӀогӀа иза хаза даца, дика даца, цхьацберш вайх берш а цара тарбелла бойла, царна, цара луш долу ши сом а, цара луш долу даржа а бахьана, шайн да, нана, шайн вари да вухкхар волуш нах бу, вухкуш Ӏаш а бу. Цундела Россина юхаяьлла хӀинца ас, хӀинца гӀаьскхи маттахь гойтур ву шуна, уггара боьха, цу Путинал а боьха, мила ву эр дара аша, аца Россия. Дера ву гӀаьскхи Фредди Крюгер, Николай Патрушев бохуш волу. Боьха хӀума ю, и боьха хӀума, и ОШ ю и, я ФОШ ю и, Федеральный оперативный штаб олу цунах. Иза вай цӀахь йолу, вай цӀахь хӀинца а йолу РОШ бохуш йолу. Иза Цуьнан куьйгалхо хилла а лаьттина а ву, хӀинца а лаьтташ а ву. Вай цӀахь мел дийна долу адам дуьйш цу юкъе уггар бехке, куьйга бехке верг. Иза цу Путиница, цу Путинел а чӀогӀа вуй теша аьлла. И Путин санна, кхин кӀезиг вацахь, кхин дукха вацахь, и Путин санна преступник ву, бандит ву, убийца ву. Вайна ма-хаъара, шайн цӀенош лелгӀийтина, оцу Патрушевс лелош, цо организовать дина, цо кийчам бина, цо юха и гучудаьллачул тӀаьхьа дӀадерзадеш, цу гондахь хьийзинарг Патрушевий цуьнан наххий бу. ТӀаккха доктрина о первом ударе, олуш ю-кх, превентивном ударе, дуьххьара хьайна хьатохале дӀатохар бохург дуй, ядерный удар, ядерный бомбанаш тохар. Патрушевс яздина ю и статья цунах лаьцна, что вай хӀинца кхерам муха ду дуьнен чохь, американчий, гӀаскхаший, кхечара, хьуна ракеташ хьатухий, ядерный ракеташ. И ракеташ хьатоьхна йолу пачхьалкх юй, цунна чу тухуш ю. ХӀинца американцаш Германи хӀиттина дӀатухий, Германина тойийш ю уьш. А Патрушев ву, муха я хӀинца Куби яхьан, Кубера дӀатухий, Кубина тойийш ю. Уй. Патрушевс хӀун бахара? Тоха еза аьлла шайна ма-хеттанехь тӀеяхийта хӀинца. Шайна кхерам бу, я тӀетоха еза аьлла шайна и дагадеъний, дӀатӀеяхийта еза аьлла. И цуьнан доктрина аьлла. Иштта и дара. Боьха саг, кхин хила йиш йоцуш боьха саг ву, вехаш чӀогӀа таро йолуш, чӀогӀа ахча лачкъийна, гӀаскхий биъна, церан ша долу рицкъ диъна, Россельхозбанк, цуьнан кӀант хӀинца министр сельского хозяйства волуш ву, цхьа кхаъ ву цуьнан, цхьана Газпром юкъахь вала я Роснефть юкъахь вала, хӀинца дегӀа-сегӀа ваьккхина, вара кхин цхьана хенахь Роснефть юкъахь вара моьтту суна. Ахчаний, даржаний дуьхьа бохкуш нах бу, цхьа русский патриот вац, цхьа муьжгийн патриот вац, цхьа хӀума вац. Шена даржий, ахчий дуй Путиний, цуний дийсакх, чӀогӀа дийсакх цуьнан. Цо задний тоьхна-кх хӀинца Патрушева, хӀинца ас шуна дӀавийца, мила ву. Цу Патрушева хӀинца задний тоьхна-кх. ХӀинца ас гойту шуна, гӀаскхи маттахь ю хӀара. Продолжает утверждать, что вторжение не планирует. Сегодня секретарь Совета безопасности России Николай Патрушев заявил, что Москва не хочет войны и никак Нохчийн мотт, гӀаскхийн мотт ца хуучарна эр ду ас, тахана Патрушев аьлла боху, Москва тӀом бен йиш яц, уьш Киеве дӀакхочуш берш хӀинца тӀом бен йиш бац уьш. Шайна тӀом бан ца лаьа боху оцу муьжгийн Фредди Крюгеро. Как не угрожает Украине. Россия перенесла район учений в Атлантическом океане. ХӀорш ас йийцина йолу ученеш ю ирландский, хӀорш юхабойла, жим-жима юхабовла буьйлалуш бу, хӀума эхь хеташ а бац, цхьа шаьш чугӀиртан боцуш санна юхабуьйлуш бу. Ирланди хӀорш, Ирландино жима кхийра а бина. ТӀетаӀийтина кхаьрга. Так, шу комментареш юьйшур ю ас цкъа. Так. Ӏийса Мидаев, ассаламу Ӏалайкум, Асан. Маршалла ду массо а бусалба вежаршка. Делера салам, маршалла гӀойла, ва Ӏалайкум ассалам, марша вогӀийла, Ӏийса. Так, ассаламу Ӏалайкум, марша догӀийла шу, Бамутчерий, хьо вогӀийла марша, ва Ӏалайкум салам. Фриман антипутинизм. Ходорковский, не найдя поддержку у Запада, как-то, как это получилось у Ельцина и Путина, начал играть на имперское чувство русского народа, надеясь при его поддержке прийти к власти в России. Фриман, и Ходорковским ша араваьлча дуьйна дӀа ма вари, Западера поддержка езара цунна, Навальныйчун некъ Ну, я ма ю, шаьш ма ю уьш, хӀинца притворяться дан дийш ма бац. Шаьш по сути своей, шай чурани, шай, хӀинца Кадыров вара, и Чилай, мила ву, Замит Чилаев, и кхиберш бу-кх уьш. Уьш кхета хир бац-кх уьш. Шаьш хӀумма ца хета, хӀинца ас трус аьлла цунна аьлла, царна массарна багӀа а боху. ГӀаскхашна дегӀа а бойла вай дойуш лелаш болу. Иза аш цхьа новкъа догӀуш цхьа хӀума ду-кх цунна, тӀаккха хӀинца. Вообще адамаш ца хета шуна шу. Адамаш, я шу, я со, я вайх цхьа а. Шайх дӀа а тарделла шу хиллалц. ХӀинца Замит дина, цу Кадыровна дӀабийцалар, тӀаккха гӀаскхи мотт ца, гӀаскхи мотт ца хууш вегамана, ца хууш вегама царна адам ца хета. Уьш мел чӀогӀа ца беш, мел чӀогӀа куралла йо цара. Уьш ца бойзу царна, ца бойзу дела. Замит дина ца вай Кадыровна бойзана хила мегаш, замс бовза мотт нахана. Ца бойзу, ца бойзу, хӀунда аьлча, адамах тера лела хаьа царна, чӀогӀа тера лела хаьа царна, дуй? Нормальный адам дуй, цхьа шен кхетам болуш. Цунах тера лела хаьа царна, чур а церан буьйхал хьалаьхка йолий, ша верг ца вуьйцу ас, конечно, ша верг вац вуьйцург. Дукха беш вуьйцу-кх ас. Цундела и Ходорковский верг, и Навальный верг, уьш ша беш вайна цхьаъ бу, но вай цаьрца цхьа хӀума хила ца деза, Ходорковский фашист вара, ара ма ваьллинехь цо ша вуй гайта-гайтара. Телефон чу вала бо, Чечня не Россия. Так, хӀинца дӀа ца туелла теша. Ассалам алайкум, доттагӀий, Аду Давлетов. Ва алайкум ассалам, доттагӀа, марша вогӀийла. Салам, маршалла массаьрга, добрый вечер, Фрей Рокки. Делера салам, маршалла гӀойла. Так. Фриман Антипудин. Яндарбиев опрометчиво не провёл люстрацию предателей после Первой русско-чеченской войны, ну а теперь им воздастся сторицей. Он, так, ирландский бородач выкинул русский флот. Да, Асланбек, тут ирландский маж йолчо араваьккхина, гӀаскхи флот бо. Хи тӀера арми ю, олуьйту эскар, хи тӀера эскар. Оцу вайчара, оцу хӀуманна тӀехь болх бахьале чӀогӀа хӀума дора цара. Сурт дика ду заставки, бо ИбрахӀимс. Тода раба олура цунах. Так. Марша догӀийла шу, вежарий, йижарий, всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Делера салам, маршалла, гражданин Ичкерия, хьо а вогӀийла, марша. Итакс. Ассалам алайкум, бо, АллахӀ реза хуьлийла хьуна, со Нохчийчохь ву, АллахӀ сийла, АллахӀу акбар, АллахӀ сийла, АллахӀу акбар. Ва алайкум ассалам. Дала Ӏалаш войла, ма язде Нохчийчохь валахь, ларло, ма аьлла хьо валахь цу чохь. ХӀинца хьан ник тӀе вовшар бу хьуна, хьовса, хьо мичча волу, ахь хьан комментарий язйо. Ма хаийта, ма хаийта, ма хаийта. Вай лардара вай карахь ду шуна, вай ваьш мала ву ца еш, вай лардан деза шуна. Так, Ӏийса Мида, аса вай берш дукха бу хьуна гӀаскхий семехь ца Ӏехабелла. АллахӀ Дала ларвойла цу хьакхарчехь дӀатарвалар, кху дуьнен чуьра велла дӀаваллар гӀолехь дукха церан куьйга ког бохьа хуьлучул. Саша Америка, ва алайкум ассалам, марша вогӀийла хьо. Аслан, может, название нохчийн маттахь эфир писать латиницей? Иордан, нохчи и наша молодёжь в Европе не знают русский алфавит. Дика боху, нийса боху, язйир ю-кх вай, Дала мукъалахь. Оцу вайчарна, вайнаш буй, ас ойла йира цунна, вайчарна и латинский баккхийчарна и латинский букваш тӀехь яздинарг дика хаа ца хуу дела, Иштта гӀаьскхи кириллица тӀехь, гӀаьскхи элпашца, кириллица элпаш тӀе яздо-кх аса. Язди-кх аса, цкъа дагадеара суна иза, нийса боху яздан деза аьлла хета суна, вай оцу кириллица тӀе дӀадовла деза вай, вайна уьш яц церан кириллица. Так, Шулда Маг, ва алейкум ассалам, Шулда, марша вогӀийла хьо. Так, тӀаккха хӀинца вай кхин шу хаттарш ца хилча, Замид бохуш верг вацара, цунна жоп лур ду ас. ТӀаьхьаделча бохуш вара со. ХӀинца дӀалур ду-кх вай. Изменить, предать чекистскую родину — долг и священная обязанность каждого порядочного человека в России. Да, бакъ ду-кх. Ладно, хӀинца, мас хаьдина, шен лаа хьожар-кх, сан муха дара иза олуш, вай гӀуллакх дӀааьллачарна ду, шен лаа хьожар-кх, хьошам хир ма бу уьш шаьбаша. Так, цкъа Исаак Шмулевича салам лур ду вай. Салам, шалом всем любящим свободу. Аслан, особый салам тебе, забиту с Кремлём. Ва алейкум салам, Исаак, марша вогӀийла, хьо а вогӀийла, Адам Адамов, хьо а вогӀийла. Хотя старший пока тоже неплохо владеет латиницей. Ну, да, или духой. Алена Гончарук. Приветствую, Ален. Мегар ду. Аслан Битюкаевий, цуьнан накъостий, сохка, Котар-Юрт Ойластехь байъана аьлла байара. Ас цаьрша дӀовш а тасина, дӀовш а тесса, байъана, дӀовш тасина, байа байъана, тӀаккха лоьлгӀича ти бомбанаш яьккхина, иштта байъана, иштта байа уьш аьлла. И элира ас, соьга цхьацца информаци еанера, дӀовш тесса аьлла. Билггал дац иза, тесса йоккха вероятность ю цунна доху, иштта хила йиш йолуш ду аьлла. Ас и элира, юха цул тӀаьхьа соьга хаам бира, дӀовш тесса дацара царна аьлла. Ну, кхечу цхьацца версеш юьйцу цу хӀуманна, кхечу тайп-тайпана дуьйцу цхьацца болчара. Уьш ламаз тӀе ийттина лаьтташ язди соьга, оцу комментарий чохь цхьаммо, оцу видео кӀелахь Замида. Ламаз тӀе ийттина чу баьхкина болуш, иштта тешан бехк бина байъана бохуш. Юха аса и Хьусайнас и дийца а дийцина, ас цу чохь дӀовш тесса элира, иза дӀовш царна тесса, дӀовш тесса байъана ца хиллачух тера ду уьш. Амма аьшпаш буьйцуш болу нахах цхьаннах тешам бац, ткъа Замидца ша дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь, иштта цхьа мелла хьийза а деш, нис ца олуш хӀума элира цо, хӀинца ша деш долу къамелехь. Юха цу новкъа дерниг трушаш бу алар ду шен бохург. Ахьмад-Хьаьжин де тхо трушаш мичахь хилла, тхо иштта хилла, вуьшта хилла аьлла. И ду-кх цо юха лаьцнарг билггал и новкъа деана цунна, ша трус ву аьлла. ТӀаккха, бакъдерг дийцича, Замид, суна и ахь юха дина долу дерриг дарий хьала цхьа. Ас гойтур ю аса хӀинца видео. Ас хӀинца гойту шуна видео цу меттехь. Оха видео тӀехь ахь хьо ладугӀуьйту ас массаьрга а тӀаккха. Дуьйцурхой. Тахана хӀокху хӀоьттина хьаоьцуш, хӀо хьаэца хӀокху муха кхаьчча, ахь со больнице, психбольницера хьаэца хьавалийна. ДӀа а вина, юха командир полка а вина, тахана Герой России вина. ДӀахӀоттийна оцунна хьуна Дела реза хила. ТӀаккха стаг цхьа очуьра хьала а ваьккхина, валийна Герой России вина, накъостий дӀахӀотто. Кхо бохург шаьш орчуьра хьала а ваьккхина, психбольницера ара а ваьккхина, цкъа командир хьалаваьлла, полкан хьалаваьлла ви ша боху цо, юха Герой России ви ша боху. Цундела, Замит, бакъдерг дийцича ахь, последний амир вуй ахь бохуш хенахь, последним Хасуха вийчу хенахь баьгӀира аша, аша хьо санна болчара, последний вац Аслан Битюкаев, цуьнан накъостий Дала мукъалахь, шорта вай бисина кӀентий бу, Дала мукъалахь, кхача а лур бац, аша ша верг хӀинца дуьнен чохь вегӀарг вийча а, Дала мукъалахь, нохчийн нанош кхиийр бу, нохчийн къонахий. Цундела последний вац а вийнарг, бакъдерг дийцича, новкъа чӀогӀа деара аша и вийна. Дала мукъалахь, хьоьга лично цунах жоп доьгӀур ма ду, вай нохчийн къомо доьгӀур ма ду, дуьнен юкъара лела низамо доьгӀур ма ду. Хьо цу хенахь уьш бойуш хенахь, хьо уьш бойуш, аша уьш бойуш хенахь, цу хенахь суна хӀара видео гина яцара, хьо психбольницехь хилла цу чуьра араваьккхина вуй, тӀаккха кхийра ца луш цхьа а саг вац, кхийра ло аьлла, и ду хьуна, юьхьар лаьцнарг, дуьйцург а, иштта кхийра велар, иза важа боху. Ӏовдал воцург кхийра луш саг вац. Цундела ас аьлларг хьох хӀара видео сайн газа йоцу дела аьлла дара хьуна, цундела хьох касаться ца до хьуна, кхидӀа берш буьйцу хьуна ас. ХӀунда аьлча хьо санна берш больницера арабевлла нахана сан цхьа а претензи яц, хӀунда аьлча шу лечить бан безаш нах бу, шу тодан дезаш, шун дарба дан дезаш нах ду шу. Цундела хьо вац кхийравелларг, хьо хьайн лазар дӀагӀуш саг ву, а вуьш бу ас буьйцурш. ТӀаьхьа цу тӀехь боху ахь иштта, шаьш кхийраделла цхьаъ гайта аьлла, кхин гена а ца доккхуш тӀаккха. Иза а гойтур ду ас, кхийравелла цхьаъ, уггар шу ву бохуш верг, уггар шу цхьа чӀогӀа замминистра МВД волуш, Кадыров аьллачехь са долуш долуш волу. Ас хӀинца гойтур ву шуна. ТӀаккха юха и воцург а, хӀара Апти Алаудинов вуй, ас кхетта хир ду шу. ХӀара Апти Алаудинов воцург а, суна сайна гина а ду шу кхийралуш. Аша форманаш юкъа, шаьш балха хьадаьккхича хенахь, гӀазкхийн балха шаьш Ӏедал, оккупационный болу гӀазкхийн болх бан йиш ю, хьайна а, Россия Ӏачуьна, гӀазкхийн оккупационный Ӏедалан тӀе болх беш долуш ву. Форма машен чохь хийца а хуьйцуш, шайн тӀера форма, иштта бен балхара чудаккха а ца даьхьаш лелаш дара шу. ХӀинца бакъдерг дийцича, и берзалой мелла а кӀезга а йойла, мелла а кхача а елла и берзалой, мелла а майра дойла, дестан къамел ду аша. Амма и нийса дац, иза харц волу цу тӀехь, кхийра ца деллийра боху. ЧӀогӀа кхийра делла-кх Ахьмадан некъ, Ахьмад-Хьаьжин некъ буй аша буьйцуш болу цу тӀехь берш. ХӀара Чохь верг цхьаъ валахь, шиъ валахь, саг вац шуна, шун дуьхьал, хӀоккхул шу мас ву, цигахь гуш ду шуна. Кхин ара оцепленеш, шу шайла система йовза ма йовзий вайна, аша болх муха бо, аша нах муха бой а, болх-м бацарий, аша преступленеш муха йо хууш ма дуй. Тапча ялахь, кхин герз доцуш волу, автомат хила мега цуьнгахь, кхин герз доцуш волу сагана аша лелош дерг гуш ду хьуна. Иза дукха чӀогӀа майра волуш дӀаведда ву аьлла ма хетар дац, хӀунда аьлча, Замит, дукха майралла сов яьлла дӀаведда вуьйцуш, лаьтта а ветталуш. Ши-шеца волу шиъ, оцу шиннал хьалхавала гӀерташ, дӀавида воьдуш волу. ТӀаккха и боху. Юха оцу, в общем, Хьусайнций асий къамел деш хенахь, ас оцу блиндаж чохь дӀа а хӀоьттина, пулемёт етта боху. Хьусайнца гӀуллакх блиндаж яц, и цхьа нара ю. Я яри нара, цхьа блиндаж яцари, цхьа лелаш дерг тоже, моттарш яра лелаш ерш. Цу чохь ас ма-аллара, цу чохь верг лазийна волуш, дийна лазоз волуш бохург дац цунна, лазийна волуш цу чохь хилча, хьо иштта а вахана, иштта ахь цу чу герз деттар дацара. Юха а боху, дерриг ду а айхьа Саралиевий, Байдуллаевий вийна айхьа аьлла. Иза и чӀир а хьайна тӀе лоцу ахь. Иза, и ахь йина йолу видео цу хӀуманна баркалла аьлла суна хьуна. И ахь айхьа дерриг деш, и чӀир а хьайна тӀелацар. Дала гӀазот къобалдойла Байдуллаевий, Саралиевий. Ахь дуьххьара цаьрга герз а даккхийтар, шаьш тӀаккха туьйхар, иза важа боху. Цунах со ца теша хьуна, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча харц дерг дуьйцуш чӀогӀа Ӏедал ду шу, цундела со цу хӀуманах ца теша со. Амма и дерриг ахь дара чӀогӀа гӀуллакх ду, цунах юха тӀехь тхуна а карийр ду. ТӀаккха Къуръан тӀехь дуй биар боху ас, Къуръан тӀехь ца яра иза, кхин харц дерг дац а боху иза. Клянусь Аллахом, эла, Делаца дуй биар ас, Къуръан тӀехь ца биар ас дуй. Иза ду сан хьоьга ала юха, 1000 саг хьайн подчинение а волуш хьо воккха хьаькам хета хир ву хьуна, гой хьуна, айхьа ойла е, заметь, кхин иштта полностью психически нездоровый ма вац хьо, вистхила речча, докъа мелла адекватный саг ву, может, цаьрца тӀебогӀуш иштта хир ву. 1000 саган куьйгалла дан, накъост, церан главный командир хӀоттор. Хьо воцург кхин ца хилар, хӀун бахьана дара, ойла е просто, психбольницера ара а ваьккхина волу хьо. Кхин 1000 саган бохург дона. Майраллий, тӀом беш верг тоьаш ма дац и командир хила. Адекватно хила ма веза и командир. Иштта лелаш дерг хӀун ду хууш. Юха хьайн ши ча а лазвина боху ахь, коьртах кхеттана. Иза ца хаьа вайна, бакъдерг дийцича, иза, ну, допустим, бакъдерг дуьйцу хьан цу тӀехь. Кхеравелларг гайта, ну, шадерг а дийца ас хьуна, хӀинца и ахь шаьш нийса новкъа тӀехь дац боху ахь, и хьан аьлла боху ахь. И дара ас бохург. Трусы вы бохург, ахь цхьа дош юкъера даьккхина, тхуна трусаш элар, суна трус элар, иза важа бохуш, къамел деш, и ду ахь бохург. Трусы вы аьлларх, аса кхин а къамел ма дой цигахь, ас цигахь чӀогӀачаьрца ницкъ а дойла, ницкъ кӀезиг болчарна дуьхьал дойла. Хьан дойла шу? И хьо суьйлий валаре, я хьо цхьанхьа Якутера хьавеана валаре, тӀаккха-м ницкъ хьо ваьлча, делахь, якут ду хӀара, бела бехк бацара кхунна эр ду. Хьайн нохчашна дуьхьал ма ваьлла. Хьайн нохчий ма бу ахь бойуш берш. Хьенан дуьхьа бу ахь бойуш берш? Нохчийн къоман дуьхьа бойуш бу ахь уьш? Хьо нийса вац, хьо а вац, аша герз буьйна мел доьллинарг а вац. Аса гӀазкхийн оккупационный Ӏедалан болх бел, муьжгийн оккупационный Ӏедалан болх мел беш верг вац. Нийса дац дера шуна. Герой России, России ю хьуна елларг. Россия 400 шарахь вай дойуш яра. Хьан да, хьан варий да а вийна цара, заметь. Хьан да, хьан нана, я хьан деда, хьан денана махкара даьхна цара. Махкара даьхна бохург, Ӏе дӀагӀо цига, шайн хӀумаш хьалагулъян аьлла дагӀийтина бац суна уьш. Махкара бохуш депортация аьлла цӀе а тиллина, дойуш дара вай. Украинехь мацалла байара, вай расстреливать дина, юха вагонаш чу а доьхкина. Хьо санна берш, заметь, тӀам тӀехь а болуш, сан деда вара-кх тӀам тӀехь тӀом беш, тӀам тӀера хьа а валийна, Казахстане шен доьзална тӀехь, шен гергарчу нахана тӀехь дӀавахийтинера. Хьо санна верг Сири дӀа а вахийтина, Украине дӀа а вахийтина, иза дийр ду хьан гергарчу нахана. Хьуна ца бойзу гӀазкхий, дера вац хьо-м нийса новкъа тӀехь. Дера дац шу цхьаъ а ма вац нийса новкъа тӀехь. Я нийса новкъа тӀехь хила меттиг а ма бац. ХӀинца хӀара лер тӀом ца хилча, 400 шарахь цара динарг а, И 400 шарахь ца хилча, хӀинца динарг а шу шадерш гина ма ду. ХӀинца кадыровеций, ямадаевеций, хӀун а дина ши тайп-тайпана бу-кх шу цу юкъахь. ГӀаскхаша дойла, цхьацца болчарна билла бехк а бац, бакъдерг преступлени ю аша еш ерг. Вынужденный еш елахь, шуна чу ца духкуш, шуна таӀзар ца деш, хӀума а хир ду цу юкъахь болчу нахана. Цу юкъе ма шаьш политикаца бала а боцуш, хьо санна болу нах а дуккха а бу цу юкъахь. Шаьш хӀун леладо ца хууш кхаьчча, цхьацца берш больницера арабаьхна дӀабигна, тайп-тайпана нах бу цу юкъахь. Амма аша лелош дерг шаьш нийса хета аьлла, цу тӀе шуьга далур дац шуна. Майралла гойтур ю аша, цхьана чу а иккхина, цхьаъ вуьйш. Но майралла муха ю хаьий хьуна? Нийсонна тӀе хӀоттар ю хьуна. Харцонна тӀе а хӀоьттина, хьайн къоман дуьхьал а ваьлла, хьайн доьзалан, хьайн берашан, хьайн берийн берашан зе деш ву хьуна. И хьуна ца хаьа аьлла ца хета суна. Но хьуна тахана хьайна луш дерг дуй, хьайна луш йолу машен, хьайна велла волу 1000 саг подчинение, цунах дозалла деш, хьан хьахди-кх и соьга, дозалла деш, хьахдина аьлла хета-кх суна иза. Хьан 1000 накъост ву боху ахь, сан 300 000 накъост ву хьуна. ГӀаскхаша вийна волу 300 000 накъост ву хьуна сан. Царех жоп эца араваьлла лелаш ву хьуна со. Цара и кхайкхадеш, соьгара жоп дӀаоьцуш я соьга кхеле кехаташ чу оьцуш саг а вац. ХӀара дуьне харц дуьне ду. Но харц дуьне юкъехь шу цу харц дуьнеца а долуш, вайн кхин а чӀогӀа ницкъ бен бойтуш берш ду. Тхуна бойтуш а бац шуна аша ницкъ. Тхуна байтан ца Ӏа шуна аша ницкъ. Шайн бераний, шайн берийн бераний зе деш ду шуна шу. ТӀаккха суна тамашийна хӀун хетий, шуна цхьа без зазрения совести. Ва ховший, тхо нийса новкъахь дац, Ахьмади-Хьаьжи некъа тӀехь дац. Давай нийса новкъа тӀехь ду шу, боху ахь. Нийса новкъа тӀехь хилча шайна, шу шадерш а дехаш хӀунда ду? Хьо а ву хӀинца машенна а, цӀено а, цхьацца хӀума таро я майне хьуна цара. Шу хьалабойла-ш и Ахьмад-Хьаьжи некъа тӀехь берш, Кадыров Рамзан веги, кхин веги. Уьш ахчанах букъбелла хӀунда бу, буьззина хьера хӀунда бойла уьш цу ахчанах, ала? ХӀун йина цара? Айфон придумать йина цара, айфон йина цара, я Тесла машен йина цара, я интернет йина, я Гугл йина цара. ХӀун йина цара? Иштта ахча церан хила. Цхьана агӀо доккхуш ма дуй ахча. Зарплата хьуна луш долу алапа, Кадыров Рамзане луш долу алапа, оццул таро хила йиш йолуш, хила йолуш ма дац, дац? Шу нийса новкъа тӀехь дац. Шу шайна ахча дохуш ду, шу бандиташ ду. Но бандиташа не просто шаьш шайн доьналлица, бандит мила ву? Шен доьналлица, шен майраллица рисковать деш, тюрьма вода, ша вехьа ву а да, ша ара а ваьлла ахча доккхур ма ду ша аьлла, ара ваьлла лелар ву. И саг уважать до мегар ду, преступник ву, и чувалла а веза, шадерг ду, но цо лелош долу хӀума уважение йолуш ду. А шу муха бандиташ дуй, обогащаться ца деш, ахча доккхуш ду. Шу гӀаьскхи чу а баьккхина, цара вайна геноцид дина, 300 000 саг вийчу хенахь, царна тӀе а дахана, тхойга дайтийша хӀинца царна тӀехь, и ницкъ тхойга байтийша царна аьлла, хьалха а дойла. Бакъдерг цара-м шаьш хьалха лоьхкура шу, давайте бохуш. Иштта шайна ахча доккхуш ду шу. Шу бандиташ ду, бандиташал хуже ду шу. Шу предательш ду. Ас бохург, шу нийса новкъа тӀехь дац бохург ду. Замет. И трус алара а ду, нах байара а ду. Битюкаева а вийна, тахана доьзал бу хьан, кхин а бу хьан, нохчийн махкахь ваха дагахь а ву хьо, кхин а ду хьан. Ахьа лелийнарг цхьаммо ца лелийна хьуна. Магомед Даудов бохуш верг ву, цо элира, дакъа а деана, оха жӀаьла дийна шуна дега. Иза вара дуьххьара и къамел деш верг. Юха хьо а вара, ас вийна и бохуш, чӀир тӀелоцуш. Цхьаъ Битюкаеви, цуьнан накъосташа тӀелеца а, юха Саралиев Байдуллаева тӀелеца а чӀирш. Амма церан гергарчу наха юкъара яц шуна шун чӀир. И гергара нах хьийза бу аша, уьш бой аша, боьрша саг вуй аша церан. Шайца воккху аша, кхера во аша, оьцу аша, вуй аша, чу вул аша. Шайга дан луг доккху аша цунна. Церан гергарчу наха. Иштта ду-кх шу. Иштта бо-кх аша тӀом. Мичахь гӀиллакхехь, мичахь Ӏадатца догӀуш дара аша лелош дерг. Шу шаьш хӀун леладо а ца хууш лелаш нах ду шу. Шу чӀогӀа галдевлла нах ду, шу предательш ду, шу дан а ду шуна трусаш. Трус цӀар юкъе эккхаш верг вац майра. Иза а ву трус, харц цунна тӀехь лаьтташ валахь. Мегар ду, тӀаккха ахь кхин деха ца дийца, ахь дийцинчул-м дукха дийца ас, цундела дӀахаьдда ду, чекхдоккху ас сайн хабар. Церан гергарчу наха чӀир уьйцур яц суна шуьгара, шуьгара нохчийн къомо уьйцур ю шуна чӀир. Со веха, сан гергарчу наха уьйцур яц шуна шуьгара чӀир. Уьш двигающая сила хила мега уьш, чӀир оьцуш шуьгара пачхьалкх ю шуна. Вот, и ду-кх сан шуьга ала. Мегар ду. Так, дӀайола, продолжить ю-кх вай, да, давай стрим дальше. Юьйцу-кх вай. Так. Так, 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 так. Масхадов, прорубайте. Алена Гончарук, так, иза соьга ца боху. Масала, Махадов, поездки рубайте, это результат Абдурахманова Анзора Масхадова, Янгулбаев. Аслан Масхадов, поездка рубайте, это результат. Со ца кхета бохучунах Чечня не Россия, и хӀун бохург ду ахь? Сайфулла, валла бац уьш нийса новкъа шариӀат дӀадехкина, беззаконие, геноцид над народами делает. Фриман антипутинизм. Ну, никому нет житья от этого русского фашистского отребья, ни соседям, ни внутри гадюшника. Только чеченские предатели боятся распада этой империи зла и суда народного за их злодеяния. Так. Ахиллес, они прикрывают своё двуличие и лицемерие лживыми клятвами, потому что они сошли с пути Аллаха и сбивают с него тех, кому неведомы их подлинные чувства. Как же отвратительно, что они выдают себя за... Так, Ибраим, у них ничего святого нет, они врут, как дышат, они делают намаз, но убивают и грабят свой народ. Да, Ибраим, айса аьллачунна тӀе туху ас хӀинца ахь бохург. Ламаз деш нах байар. Дела, бу харц нах. Харц ву вайн юьйцу. Маждада Даудов самый верный пёс ФСБ. Ибраим Никаров, Аслан, Путине пехотинцо тӀехь циклица ма де, уьш очередь хӀоттийна леташ бу хьуна, вовши кӀел хиъна. Очередь хӀоттийна леташ бу хьуна, вовши кӀел хиъна. Оцу пӀелгаш Ӏуьттуш ца юьтура-кх и, хьо мечиг ю, хьо санна лелаш ю, Закаевара шайна юкъера аккха хӀунда ца цой бохуш. И бохург ду ахь. И баьхча ма, иза ду дац суна, ца хета суна. Хьуна бакъдерг дийцахь, объективно, честно хила веза хуьлуш волу хӀума. Ац наха хӀума дина аьлла ца хета суна, рубать и хӀумаш. Амма Закаеве го буй, цара дина-м аьлла-м хета суна. Цунна дуй, иза дина хила мега аьлла хета-кх суна. Асан, где твоя логика? Ты топишь за игиловца Битюкаева и одновременно топишь против ИГИЛ. Битюкаев игиловец ву хьан боху? Битюкаева шен махкахь тӀом беш вара, шен махкара араваьлла вац, тӀом беш дӀакхелхина, шена гӀо лийгӀарх цо цхьана о дуьне а дуьхьал даьлла, хӀара дуьне а бросить доккху, вита а витана, Ӏаш волу, тахана ахьа а, аса а царна агӀо а ца деш Ӏаш волу саг, шена цхьа амал беш, ша дӀагӀуш болу некъ до конца дӀагӀуш вара, цундела хьал цхьа арабский игилший, террористчий, миррористчий, уьш бац вай буьйцуш. Хьал царех игилшех тера лела гӀерташ ерш юй, уьш а бац вай буьйцуш берш. Вай буьйцуш берш къонахий бу. Битюкаев, цуьнца дӀакхелхинарш къонахий бара. АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан. АллахӀ Дала гӀазотехь бойла уьш. Дала кхел йойла-кх царна гӀо мел болх бинарг, царна гӀо дош мел аьллачун. Лариса Макарова. Аслан, спасибо за вашу работу, поддерживаю. Спасибо, Лариса. Так, Фриман, антипутинизм. Предатели всегда найдут себе оправдание. Нет, невозможно предателя прощать, ведь тот, кто изменил хотя бы однажды, навряд ли сможет вновь не изменять. Бакъду-кх, цкъа предатель ваьлли, тешам дӀабаьлла-кх цунах. Навсегда. Сам боле. Боьха хӀумаш ца дийцча, цхьа вийр вац блокировать, боху Чечня не Россия. Да, цхьа ма вийлаш блокировать. Мел кхара хӀуъа кху чохь язда а, боьхий, хьал цхьа явный провокацияш ца хуьлий, цхьа вийр бохуш, призываш еш берш, боьха хӀумаш яздеш берш, уьш боцуш, ма вийлаш. Дукха дагӀаш блокировать. Так, Ибрахим, так, это не мне. Им не пахнут денежки кровавые, нет для них понятия отечества, принципов, морали, человечности, без корней, без флага и без родины, боху Фриман, антипутинизм, нийса боху. Сабек Тутаев, золотые слова, Аслан. Так. И как могли круг Закаева повлиять, нарубать? Твоё мнение как умного человека и политика мне интересно. Боху Аслан Масхадов, 20-й регион. И боху, да, Аслан Масхадов, 20-й регион. 20-й регион, Аслан Масхадов, ам россиянин ма вий. Аслан Масхадов, у нас горон, хийца ай никка, удиц. Так. Отцвели давно хризантемы в саду, и настала пора ответить за всё. Предателям лучше покаяться и принять предназначение судьбы и суда. Боху и Фриман, антипутинист бу. А бохуш верг ву, Битюкаев ИГИЛ вуй, иза важа бохуш. ХӀинца а дуьйцург суна хаьа, а дуьйцуш дерг. ХӀинца а юха-юха ца дийцча, кхета ма кхетий со, соьга объяснить ца де. Шен цхьа агӀо беш ву кхин, шен махкахь шен тӀом беш леташ ма ву иза. Чу веана боьха мостагӀчун. Ара дин дуьне шена дуьхьал даьлча, Багдадеси, Магдадеси, разный гӀаьскхи агентураной шена гӀо а хир ду аьлча, агентура яц а бохуш лелаш ма бу уьш. Цара шена гӀо дийр ду аьлча, шена цхьана агӀо гӀо лехна цо. Вай цунна билла бехк бац. Ахь кхузахь ерш юй, кхузахь йолу цхьа балаболаш юй, тӀемаш ца беш, гӀо а ца деш, цхьа а кӀад ца деш берш буьйцу шуна ас. Вот уьш бу. Уьш бу шаьш болчу Ӏадъе безаш. Так. Риман антиподинис: «Предательству быть не должно прощения. Нигде и никогда такого не прощают. Испытывают злость и отвращение к предателям Родины везде и всегда». Риман антипутинист. Как найти? Ваш Кадыров всем ИГИЛам ИГИЛ, убивает простых людей ни за что. Ну, ваш Кадыров, ваша ФСБ аьлла дийца цаьрга. Церан ФСБ ю. Кадыров цхьа шен карахь хӀума долуш вац. ФСБ, ну, Рошу аьлларг. У ФСБ по Чеченской Республике, администрация президента и Виктор Золотов. Вот и нах бу ИГИЛ-а, МИГИЛ-а, шаерша. Фриман антипутинизм. Разит тошнотой от вашего предательства. Для вас безнравственность как благодать. Исподтишка народу вы нанесли удар. И если этот способен на предательство, зачем, скажите нам его оправдание? Так, Дуда, мы не аслановцы и не игиловцы, меняющие флаги, гербы выгоды. Здесь патриоты Ичкерии и чеченского демократического государства. Абсолютно верно, Аду Давлетук. Так, Шульдамаг, нохчий тӀекхойдан волу тварьш Дала мукъалахь хӀаллаквийр ву. Дала мукъалахь, Дала хӀаллакбийр бу-кх уьш. Ибрахим Никархо. Не поддерживаю никого, кто топит за халифаты, даже если это искренние парни, которого обвели вокруг пальца, так как отсутствие порицания способствует оболваниванию и дальше. Лично мое мнение. Ибрахим, я полностью с тобой согласен. Я тоже не оправдываю это. Но дӀакхелхина волу вай амир ву, цундела цуьнан ошибкаш, цуьнан книга дӀакъовлаелла, Дала ша цунна оценка лур ю. И дӀаваьлла. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнца мел хиллачеран, цу тӀамехь дӀа мел кхелхинчеран. Дала гӀазот къобалдойла церан. Аслан Масхадов, 20-й регион. Аслан, я думал, что 20-й регион — это регион Ичкерии. Если это был российский регион, почему поменяли они 20-й регион? Делахь, ма хаза ву. Вот, и уьш ду-кх шу. И кхин знание йоцуш. Сути дуй, темы. ХӀинца хьуна бехк ца билча, ца волу со. 20-й регионна вайна мацеллар хаьа хьуна. Дуьххьара тӀом гӀалин чуьра ара а бойла, гӀаьскхаша шайн эскар хьан чу а далийна дӀахӀиттинчу хенахь, вай я чи, ну, жима волу дела хиг хир ду и, цундела. Ладно, жима ю, вуьйцу ас хьуна буьйш болу иза бехк. 20-й регионна вайна, вай Советский Союз йоьгӀанчу хенахь вайна Чи яра-кх, чечено-ингушский номераш яра-кх, цхьа кхечу тайпана яра уьш. Россия уже шайн номерш йолуш Ӏаш бара уьш, шайн регионаш йолуш. А вайна шайн оцу конституци тӀехь, шайн перечни тӀехь незаконно чу а яздина вай, вайна 20-й регион еллийра цара. Цигахь муха дуй хӀинца? Дуьххьара муха дара, республики, края идут, субъекты, ю города федерального значения, ю края, областя, иштта не по алфавитному порядку дари Чеченский республика. Цундела Чеченский ткъолгӀа нисъелла 89, 99 яра уьш цу хенахь церан. Цу хенахь елла вайна и ткъолгӀа регион яра. Юха тӀом дӀабелара. ТӀом дӀабаьлча, и номерш кхега вайчара цхьацца машинаш тӀехь цхьацца хӀумаш шайн ца хилийта, шайн карара и дӀа ца далийта, цара 20-й, ткъолгӀа йолу регион дӀа а яьккхина, и цифра, цул тӀаьхьа вайна и 95-гӀаниг елара. Иштта и дина ду цара, иштта хийцина ю цара. Цундела иза гӀаьскхаша чубаьккхинчу хенахь, Аслан Масхадов царна дуьхьал леташ волуш хенахь, елла ю хьуна цара и вайн регион. Когда людей судят, судят не из-за того, что они судильщиком по кайфу, а потому, что это пресекает преступность. Поэтому порицание халифатов необходимо, чтобы предотвратить использование чеченцев и далее. Нийса боху, Ибрахим, вайга халифат делур яц. И шайга утопия ю, и шадерг хаа нийса доцург ду. Вай халифат йийр ю, вай цхьаъ кхуллур ю, изий, важий бохуш. Суна дуьххьара и цхьа Объединённый Кавказ бохуш долу цхьа карта, первый тӀом вай буьйцуш бара я дӀабаьлла хан яра, цу хенахь гина ду суна и карта. Букъ берзина цхьаъ ву лаьтташ, от моря до моря аьлла, иштта цхьа карта ду диллина, цу тӀехь иштта пӀелг хьажийна лаьтташ. Имарат дацара цу хенахь, цхьа дара-кх иза. Суна тайра иза, мел дика хир дара иштта вай йоккха пачхьалкх хилча, вай море а хилча, дӀа море хилча, флот хила езара вай, иза важа аьлла цхьа дагадеара-кх суна. Амма иза утопия ю. Вайга, вай пачхьалкх вай дӀахӀоттича бен, вайна кхин хӀума оьшуш яц, нехан хӀума вайна оьшуш дац. Нахана лаьий, хӀинца кхуза Европано санна, ваьш вовшанца барт а бина, вай цхьана берта гӀур ду вай. Нахана лууш ца хилча, вайга цхьа а саг юкъа а узалур вац, юкъа а озийна. Вай цкъа а и лелийна дац, завоеванеш юй, нехан латташ даьхна дац. Цундела халифаташ, оккхал йоккха йолу Турци, оккхал планаш йолу Турцино ца йо халифат, шен йолу халифат юхайина, хӀинца Туран еш ю национальное государство, шайн мотт царна юкъахь берш, шайца юкъа озеш бу. Вай а цу юкъа ийзеш ду. Вай цу юкъе ца ийздайтар нийса а хетара суна, хотя вайна разница яц гӀаьскхичуьра арабевллачарна. Разница ю вайн гӀаьскхи арабевллачарна. Амма вай хӀинца а ойла е езар ю цу хӀуманна, цунах вайна юкъа тӀехь проблемаш хир йоцуш ду, я хила кӀезиг хир йолуш. Сагатдечо, не шена даржий, ахчий, бохчий, некъий, дӀатухаларий, цӀе яккхарий, там, амир хила, президент хила, там, и хила. Кханен 100 шо даьлча, шен къоман ойла еш верг вуьйцу ас. Шульдама: Кадыров — это жучка Пукина. Фриман Антипутин: совершивший предательство всякий комментарий воспринимает как начало возмездия. Да. В чеченском народе трусость и предательство всегда считались самым большим грехом, чем бы его ни оправдывали. Да? Наш путь — Чеченская Республика Ичкерия с Конституцией от 92-го года. С другими игилами, шурами и халифатчиками нам не по пути. И никакого барта с ними 100 лет не нужно. Бо Аду Давлетовко. Так, хорошо, что объяснил про 20-й регион и так далее, бо Ледис. Я не знаю и много об этом не знают, вообще нет понятия о таких вещах и их значимости. Да, имя, фамилия. Ассаламу алейкум, Туркой махкара. Аслан, Рубаити йохуш, ю ша бохуш, къамелаш деш ма яра, болх бан юьтуш ю аьлла, хетий хьуна, хӀун эр дара ахь цунах лаьцна? Ва алейкум ассалам, имя, фамилия. ХӀума эр дацара ас цунах лаьцна. Салам маршалла ду, Туркой махка. Так. Фриман Антипутинист. Предатели действительно творят великое зло, когда кого-нибудь предают, ибо своими предательскими поступками они разрушают те морально-нравственные основы, на которых построено наше общество. Вай нохчи хилча, аша нохчи маттахь язъеш хилча, интересно хир дара шуна. Всевышний опроверг их слова и возвестил, бо Ахиллес, что он ниспосылает благо тем, кому пожелает, и лишает их тех, кого пожелает. Одним он облегчает путь к ним, а других обременяет этим. Так, как найти? Забавно то, что те, кто топит за шариат, халифат, сами ведут себя по-скотски, начинают писать гадости и оскорбления. Это говорит и бохург ду, уьш цхьанна халифатций, цхьанна бусалбаца нахаций бала болуш ца хилар ду. Иза лицемераш бу. Уьш шайн балхахь берш а бу. На тех, кого оформили в концлагерь, на робу вешают номер. Даже тот, у кого 777, живёт так же, как и у того, у кого 666. У Ичкерии нет номеров, потому что это свободное государство. Вил, спасибо, культа. Да. Ури, знание марша, абсолютно верно, Саваш. Так, Фриман антипутинист. Что касается подлецов и мерзавцев, сознательно и порой очень жестоко предающих родину ради своих интересов, то их на самом деле прощать не то что не за что, но и незачем. Конечно, именно так. Ибраим Никархо. Хозяевам замидов из психушек, которых русские пускают на результат своей геополитики, нельзя давать повода, чтобы они вербовали нашу молодёжь, которая не является пехотинцами, в халифаты. Аслан Масхадов, 20-й регион. Спасибо тебе за ответы. Узнал для себя новое посредством тебя, к чему я тебе благодарен. Пожалуйста. Тойзан, вайн цхьа туран, лемуран ца еза, вайна вай пачхьалкх еза. Абсолютно верно. ЧӀогӀа нийса боху хьай, Тойзан. ЧӀогӀа нийса боху. Ассаламу алайкум, вежарий, йижарий. Франция, Париж. Ва алайкум ассалам. Надо перезагрузить телефон. Не могу слушать эфир. Американский YouTube гибня атакует. Да? Дон хьо гуш ву, Дон. Хьо гуш ву. Нохчино, массаьрга ассалам алайкум, салам маршалла ду соьгара. Ва алайкум ассалам, Нохчино, марша вогӀийла хьо. Брат, Украина будет воевать, как чеченцы, бо Франц де Париж? Будет. Как чеченцам ца хаьа суна, тӀом беш а ма ю, тӀом бийр а бу цара. Ингуш, Москва, ассалам алайкум. Ва алайкум ассалам, Ингуш, марша вогӀийла. Так, больше правды, света на ГБшных упырей, дикари. Лариса Макарова, да. Так. Шулдамаг. Саллаллаху алейхи ва саллам, вай пайхамар аьлла ду, нуьцкъала дин дарж лур дац аьлла. Да, в исламе нет принуждения, уж ма дуй. Или в религии нет принуждения. Добрый вечер вам и хату, пані та панове. Добрый вечер. Дени, хьо не украинский мотт бийца ма волавелла, нохчий стрим йолуш хенахь. Так, так. Асан, и вай нохчийн къоман ямартхой мича боху теша яра керчанчул тӀаьхьа? Валлахь, ца ас вуно уьш мича гӀур бу. Россия гӀур бу-кх уьш. Кхин церан бан меттиг бац. Бакъдерг дийцича хӀинца Герой России хилар. Ну, Герой России хилар цхьа дозалла деш, цхьа хӀума хета хир ду цунна. Герой России хӀун дира Ямадаеван? Герой России бара хьуна уьш. Юха Мовлади вара хьуна Байсаров. Делахь, дукха нах бай, Россияна дукха пайда бина саг вара хьуна, цунна хӀун дира а хаьа вайна. Цундела иза-м гӀазкхаша шаьш дира царна. Я, цхьаккха дара сан, тоже чӀогӀа важно хӀума дара сан аьлла. Сан цхьа мнение кхоллаелча, сан цхьа хӀуманна тӀе со веача, и сайн мнение чӀогӀа муха а йина, сайн, муха а боху ду, в пределах допустимого, в рамках. И сайн позиция отстаивать ян лаьа суна, сайн адвокат хилар, терахь хир ду сайн, тӀаккха характерах хир ю сайн. Юха и позици тӀехь сан Кадыров вийра хьокъехь аьлла со, Кадыров Ахьмад эккхийтар хьокъехь. Са всё равно Ямадаевар вийна, Ямадаевар вийна бохуш, цу тӀе ойла юьйдар са. Хотя дуккха наха иштта дац суна аьлча, хӀара ма ду, хӀара ма ду бохуш, са мнение яра иза. Дуккха йоцуша, юха а эла аса, амма хӀинца Гарри Табахица къамел деш а эла аса. Это къамел динчул тӀаьхьа, да, вай цхьана накъостий къамел дина ас. Цо биргал долуш, Кадыров, хьуна ву кхаъ боху ас боккхуш берг. Биргал доккхуша, Ямадаевар вий ма ца вийна, гӀаскхаш ФСБ-но, Патрушев, цара вийна ма ву яра. Иштта тийши-кх цо со. Цундела, как здравомыслящий человек, как сайн кхетам болуш хилар, аццаг сайн дика кхета а кхетавеш, дика масал даладеш, цхьацца хила долу, цу хенахь хила долу хӀумаш дуьйцуш, убедительно, нохчийн маттахь муха эр ду, теша а веш со, сайга хьаьлла дела, цундела аса тахана тховса дуьйна да, цу хенахь дуьйна да, юкъаэцна ас, хӀинца официально, публично аьлла волуш, ас и сайн верси дӀайоккху шуна, Ямадаевар ца байъина уьш, Ямадаевар кхин шайца цхьацца дойнаш дара церан, тӀаьххьара хилларг а, Кадыров, аца, мила вари, Ӏийса вари, Бадруди вари церан, цо Рамзан кхийра а веш, цхьа хӀума хилла бахара цигахь. Цундела, хӀинца официально, хӀинца тӀаьххьара верси ю-кх сайн, кхин со цунна юха ца вогӀу шуна, ас цу тӀехь сацадийр ду шуна и сайн, хӀунда аьлча, харц хилча харц ву аьлла признать дан деза, цундела цу тӀехь юха а эцна, гӀаскхаш вийна шуна Кадыров. ХӀинца са ю шуна, иштта позици ю шуна, хӀинца дуьйна да, иштта хир а ю шуна. Кадыров Ахьмад вийнарш Ямадаевар бац. Ямадаевар и валан кхуьйсуш, цунна юххе дӀавалан кхуьйсуш, цунах цхьа надежда а йолуш, бехаш бара цхьана хенахь. Амма не шмогла баьхчун дайн дац, не получилось у них. Иштта ду, и цхьа заявление яра-кх сан еш. Ай, хьо харц хилар, дуккха шо ма ду ас и дуьйца, дуккха шо ма ду ас и кегийна, аса дуккха хӀумаш ма яздина цунах лаьцна. И неприятно ду. Но хӀун дийр ду? Харц хилча харц ву аьлла признать дан деза. Так. Если Турция хочет с нами контактировать или взаимодействовать, то надо со стороны НАТО, а не Турана. Мы кавказцы, а тюрки без обид. Да. Так, Ибраим Никархой, если оправдывать халифатчиков, то можно оправдать и замидов, тем более из психушек. И те, и другие могут быть очень хорошими парнями по своей натуре, однако врагами чеченского государства, то бишь народа. Ибраим Никархо. Так, только друзья. 75 лайков, только друзья, больше надо. Да, Лариса? Нийса боху ахь. И вам слава, сыны гор, другою окутаны вам. Так. Аду Давлетюк. Аллах в Коране сказал, что нет принуждения в религии. Вот и Аллах, Аду. 10 шо даьккхина ша боху. Украине, Динес. Иштта дика хаьа шен бу нохчийн ма де, дика ду хаар. Так, Дон, хьо хӀинца кху чу а веана, нашхой буй, баций бохуш хетта волура. Кху чохь хӀинца Дон, Донна-м дика отряд дера вай, бакъдерг дийцича. Амма иштта хаттарш кху чохь ца догӀу, ца дуьйцу оха. Мила ву, мичара ву, тайпана мила ву, и жадега категорично запрещено дуьйна. Так. Ассаламу алайкум, марша вогӀийла, Аслан, ва алайкум ассалам, марша хьо вогӀийла. После освобождения Чечни сам народ будет решать через референдум, какой формы правления будет Ичкерия. Ибраим. Ибраим, форма правления вай хаьржина йолуш ма юй, вай конституцино. Референдум е боху аш? Давайте. Со за ву шуна. къомо дан а дина, цхьа выносить деш долу, хоттуш долу хаттара адаме хатта хох цуьнан. Цуьнга хоттуш ма дуй вай. Цхьа тӀаьхьало йолуш, бух болуш цхьа хӀума хила деза. Вай конституци ю, 1992-чу шарахь, 12-чу шарахь тӀелаьцна. Кхин вайна хӀун оьшу? Шаркъ дуьйцуш, шаркъ олуш. Мила ву шаркъан дуьхьал? Шаркъ бохург путь бохург ду, предписанный Аллахом, Богом нашим, Кораном, предписанный нашей религией бохург ду, шаркъ бохург. ХӀун боху вай конституцино? Ма дийцийша, гӀаскхаша бохург ма дийцийша, гӀаскхашна лууш дерг ма дийцийша. Вай конституци яций, хӀарий, важий, вай форма правления йолуш ю, форма правления яц, государственное устройство, демократическое правовое, форма правления вай президентский ю и отчасти парламентский ю, иза бакъдерг дийцича, больше даже парламентский елча, ца хаьа суна иза. Елча дика хир дара аьлла хета суна, наггахь президентский цхьа саг хилча, гӀоле дара аьлла хета суна. ХӀунда аьлча разброд и шатание ца хилийта вай дуй, вай доккха къам а дац, немцаш санна, кхиберш вай жима къам ду, цхьана сагана вайн тӀаьхьахӀиттина дӀадоьлхуш хилча, дика дара. Но цхьа гӀо хӀума ду президентский форма правления, цхьа основной Ӏедал цхьана президентига алсам, и Ӏедал цуьнгахь хилча. Диканиг ца вара вайн президент. ХӀора пхи шо массаза долу хийца веш ма вуй. А и диканиг ца веачу хенахь, цо хӀун до? Шен бераш, шен гергара нах дӀахӀиттабо. Цунах гӀуллакх ма ца хуьлу, пачхьалкх кхуллуш вай хилча, коррупци а хуьлу цунах, пал бу-кх. ХӀинца вай вара-кх цхьа Хултыгов. Вара моьттуш ву, мила вара дагадайтийша, вай телецентрехь вийра-кх, вай МШГБ вара, ДГБ вара, руководитель вай, хьан хилла волу. И вийначул тӀаьхьа, хӀинца хьо селхана хьаьжча со цу видео, цуьнан ваша хӀоттавина цига. Муха хӀотто ваша? Министр цхьаъ дӀаволу, я ву, я кхин хуьлу, я кхинаг ваийта президенто, ша дӀавер вац олу. И муха хуьлуш ду? Я начальник милиции хӀотто, дӀавер вац. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. Суна хетарехь, вай дан дезарг, цкъа дуьххьара адам кхето деза вай. Муха хила езара система? И система ма вай придумать дина яц, вайна дагайеана яц. И дагайеана, иза хӀора махкахь, хӀора къоман юкъахь шеца нисъян езаш ю иза. Цхьаъ мегаш, важа ца мегаш, цхьаъ товш, важа ца товш. Местное самоуправление бохуш цхьа хӀума ду, иза дара чӀогӀа. На местах долу Ӏедал дуй, адамийн дӀадала дезаш ду Ӏедал. Вай нохчашна дукха дика хуьлу, маршо яла езаш. Арми хила еза, полици хила еза, спецслужбаш хила еза. Уьш а и адам лардеш хила безаш бу и нах. Президент, парламент, даже хорш волу минцо вуй, участковый вуй, иза харжа везаш ву шериф санна Америке. Иштта система езаш ю вай, кхин, ну, референдумам со против вац, нормально демократический процедура, любой, муьлхха а вай къомо харжам, бина болу харжам буй, цунна со реза хир ву. Реза ца хилча, сан бакъо яц. Амма вай цхьа хӀума деш хилча, адам кхето деза референдум еш. О, вы за шариат аьлла. ХӀинца дуьйцу вай за шариат олий, манипуляци ма ю, аьшпаш бу и, фактически аьшпаш бу и. Оцу Кавказ центр база еш берг аьшпаш бу. Манипуляци еш ма бу уьш. ТӀаккха манипуляци иза аьшпаш, ну, аьшпаш санна юххе догӀуш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха тахана шарӀ деза аьлча, бусалба динехь шарӀан дуьхьал хуьлуш верг, иза бусалба саг ларалуш вац, бусалба мегаш дац аьлла, разный дуьйцуш трактовкаш ю. А шарӀ бохург хӀун ду, и дай вай пояснить. И пояснить дича, и путь ю, Дала бохуш некъар ца волуш дӀавахар ду. ТӀаккха вай хӀун боху? Вай нах байа боху вай, хӀумаш лечкъае боху вай, я нахана зенаш де боху вай? ХӀун ду вай Дала бохучун дуьхьал? Дац, вай демократос, народовластие, адамехь Ӏедал бохург ду и. Ни цхьана моллигахь, ни цхьана муфтигахь, ни цхьана президентигахь, ни цхьана парламентигахь. Парламентах шорта нах бу. Адамехь ду бохург ду и. Тахана реза дац и вай хаьржина волу президентан. Иза дӀаваккха везаш ву. Пхи шо шен дӀа ма даьллехь. Собар дина пхи шо дӀадаллалц. ДӀавалол хӀинца. Динарг дина ваьлла, дӀа цӀа гӀо аьллачарна ву, кхинарг хаьржа везаш ву. ТӀаккха и демократи кхин слабый ю. Слабый и сен тӀехь ю демократи слабый? Демократи ца йовзуш болу нахана юкъахь и юкъа ялийча, необразованный нахана юкъахь, Ӏилма гӀийла долчу нахана юкъа ялийча, и нахана и хӀун ду а ца хууш, нах лебо, манипулировать во. ХӀора пачхьалкхехь шен-шен тайпана ю демократи. Шен-шен хӀума ду хӀора пачхьалкхехь. Тахана Европе, Турци охьахевшина, Кавказцан я кхуза Австри охьахевшина, кхечанхьа охьахевшина Ӏаш нах бу, шаркъий, ярий, важий бохуш, и дуьйцуш бу. Шаркъ пачхьалкхе дӀагӀо, дӀагӀо Афганистане, дӀагӀо Саудовский Арави, дӀагӀо Саудовский Арави дӀадахча, мел сий дийр ду цара, мел тергалдийр ду, братья-мусульмане. ХӀора-м дара вайн. Цундела бусалба нахана дуьхьал долуш санна ма дац яра. ЦӀа боху ца боху ас, ИбрахӀим? Вообще боху ас. Вай цхьа а дан дезаш хӀума дац. Вай дуьненан юкъара низам дуй, цара признать дан дезаш ду. И ю вай цель. Ца до вай признать. ТӀаккха вай олу, о, вай дуьненан вай ца дезий, ваш лицемераш буй, хӀарий, важий. ХӀара дин диний ду лицемераш. ХӀара дин о дуьнен чохь мел верг, хӀора пачхьалкхехь. ХӀора пачхьалкхехь карийр бу лицемераш, и ша йолу политик ву лицемер, аьшпаш чохь вуьзна бу уьш. Тахана шайна хуьлуш болу пайдан Ӏаддуьтуш ма дуй, вай признать ца деш. Вай признать дан дийр ду цхьана пачхьалкхано. Признать деш хилча, вай независимо хуьлуш, признать ца дича, вай ца хуьлуш хилча, тӀаккха вай независимо хуьлуш ма дац и. Россино признать дича, я Американо признать дича, вай независимо хуьлуш хилча, тӀаккха вай зависимо хуьлуш ма дуй, цара признать. Вай цара признать ца дина йолуш ю вай пачхьалкх. Да, дӀа а хӀоьттина функционировать я, вай посольствош хьаел, вай паспортш да, вай ахча да, и ша долу хӀума, даже и ахчанаш уьш да, печать да, уьш печатать да. Техника ма яц вай, нахе егӀа ма еза вай. Вай машен нахе эца еза, вай машинаш производить ма ца, компьютерш вай эца еза, камераш, телефонаш, ша долу хӀума эца дезаш ма дуй вай нахе. ТӀаккха уьш эца, вай пачхьалкх, ну, уьш еш йолу пачхьалкхица юкъаметтиг нисса еза. Посольствош хьаелла еза. Боккха болх бу и. И болх хаьа шуна, муха бан беза а хаьа шуна. Шадерг хаьа шуна. Просто хӀара цхьа кега а ца деш, вай цхьа кӀай, Ӏаьржий а ца деш кхунах. Дуккха а тайп-тайпана хӀумаш ма дуй кху дуьнен чохь. Къаста а деш, хьажа веза. Сиха а ца луш дуй, еш йолу решеница. Вай задача ю, вай признать ца до, уьш вай предать до, иза важа боху. Юха а тӀаккха боху, хӀоранна шен-шен интерес ю. Вай ООН-о признать дина, ООН как государство ю включить дан, иза Россина ца лича дийр дац вай. Потому что Россия постоянный член Совбеза ООН ю. Цу чохь Ӏаш йолу пачхьалкх, ну, царна ца лаьа и цхьаннен цу чуьра. Цхьа саг цу юкъе хьаэца йиш яц ООН юкъе. Цхьа пачхьалкх, точнее, цхьа саг боху, цхьа пачхьалкх цу юкъе хьаэца. Цу пхеа пачхьалкхана ца лиъча, постоянный члены. Цу и схьа уьш гӀаьскхи бу, ткъа царна ца лаьа дела. Цундела мы пойдём другим путём, гӀаьскхашна дайна, вай кхечу новкъаца гӀур ду. Вай Россия йоя плана леза. Россия юй, хӀинца йолу граничкара дӀаялийта. Цу тӀе товжа деза вай. Турано йохаеш юй, полный вперёд. Американо йохаеш юй, полный вперёд. Но дац Туран йохайина Туране дуьхьа, я кхечеран дуьхьа. Вай дуьхьа. ООН-на дуьххьара кхоьллинарг дуьххьара тӀом, дуьненан юкъара тӀом дӀабаьлча, Лига наций бохуш, цхьа организаци яра кхоьллина. ХӀинца тӀемаш ца хилийта, дуьххьара дуьненан юкъара тӀом хилла, чӀогӀа адам кхета а кхетта, чӀогӀа инзаре даккхий зенаш ма хиллийра дуьххьара. Миллионами адамаш ма дайнийра. ТӀаккха цунах шайн цецбевлла Ӏада а бина, и Лига наций кхоьллина. ШолгӀа болу тӀом белара, 30 шо а даьлла, мел дара, 20 шо а даьлла, 25 шо даьлла цул тӀаьхьа. Юха Лига наций шен бан безаш болу болх цо кхочуш ца бира. ДӀаяьккхира Лига наций. ТӀаккха ООН кхоьллира, Организация Объединённых Наций. И ООН-о ХӀинца мел до, 70, 80 шарахь дуьненан юкъара тӀом ца хуьлуьйту бохуш хӀумаш лелийна. Дуккха а тӀемаш бира дуьнен чохь наха. ХӀара дуьне кхоьллинчу дуьйна дӀа нах бу, вовшийн бойуш бу. Иза бакъ ду. ТӀаккха хӀинца дуьненан юкъара тӀом болабелла, кхозлагӀа тӀом болабелла. ООН шен функцеш выполнить ца йина, шен кхочуш ца дина, ООН дӀаяккха еза. Ай, ООН-на суна новкъа яцара, вай цу юкъе хьаэцчарна. Ну, вай хьаоьцур дац, цу юкъе Россия мел хуьлу. Цундела и Россия цу юкъера аракхоссийта, постоянный член пхиъ ю уьш, с правом голоса. И Россия аракхосса езаш ю цу юкъера. ТӀаккха аракхоссалуш яц. Незаконно дукха хӀумаш ду кхузахь. Незаконно цу ООН юкъе йогӀуш Российская Федерация я яц, СССР ю цу юкъе йогӀуш. ООН, незаконно ю-кх Россия цу юкъе. ООН не выполнил свои обязательства. Дуьненан юкъера тӀом буьйцуш бу, коронавируса шадерг а ду, болх гӀаьскхаш шайн ма-хуьллу бохуш бу, сомнение ю. И ООН дӀа а яьккхина, Россия цу юкъера мир тоьхна ара а яхийтина, йоьеш ерг, Якути юьйдар, Буряти юьйдар, Туран юкъе юьйдар, чӀогӀа дика а долуш юкъе юьйдар. Вайна вай национальный интерес ю. Вай национальный интерес ю. Турция Ӏаш берша, кхуза Европе Ӏаш берша, Америке Ӏаш берша, кхечанхьа Ӏаш берша, полный вперёд вай гӀуллакх хьадеш дуй вай, хьадан деза гӀуллакх. Но вай интерес, вай ле еза-кх вай. Вай адамийн бакъонаш ю вайна езаш. И хӀума вай добиться дийр ду аьлла, далур ду аьлла тешна ву, Дала мукъалахь вай дийр а ду цу хӀуманна добиться. Иштта деха дуьйцу-кх ас цхьа хӀума дийца а волу вай. Мегар ду, хьожуш со шу бо. Аслан, вай нахана керста пачхьалкх ю хета светское государство, демократия бохург, амма иза иштта дац, иза просто пачхьалкх бохург ду. Есть большая разница между атеистическим государством и светским. Боху Вилпес Инкультас. Да, нийса боху-кх. Ахиллес. Шариат — это конституция. Да, законца вагӀар ду-кх, прямой путь, не противоречащий Аллаху, Корану, боху ду-кх, хӀун ю цигахь противоречие? Дуьнен юкъара низам юкъе, я ООН юкъе яц Саудовский Арави шарӀ еш, я кхеш бац, я цаьрца сотрудничать ца до цара, я кхин ца до. Шариат саудовский вийца нету этого, цхьа придумать дой, ца кхеташ болу нахана, цхьа чудуьллу и хьо, и кхето гӀерта, а придумать дина долу, кхетам боцуш болу хӀума, хьо кхета а лур вац хьоьга. Хьо кхетам гӀерта, объяснить дан гӀерта, но цуьнан знание яц и кхета. А муха до ахь цунна объяснить? А кхеташ верг а, и знание ерг а уьш манипулировать беш ву, и специально. Согласен, у нас образование должно быть на первом месте, бо Ибрахим. Да, дешар, Ӏилма хила деза. Университеташ яла еза. ХӀинца Кадыровс боху, ша чӀогӀа нохчийн къоман сагатдеш ву, хӀара деш ву, важа деш ву, бала бу боху. Нохчийн мотт мичахь бу вай? Медицина мичахь ю вай? Образование мичахь ю вай? Вот, Рамзан, хьо ву-кх сагатдеш, цхьана исторический, цхьана периодехь, Дала цхьана агӀо хьо хӀоттийна-кх хӀинца вайна, цига хьалха дӀагайта нахана. ТӀаккха хӀинца хьайн аьтту баьлчара, де тӀаккха, гайта, университеташ хьаела. Ялар ма яц, хӀунда аьлча хьоьга ела аьлла хьоьга цхьаммо команда лур яц. А команда ца елча хьайн дан йиш яц. Вай образование ю уьйшаг, вай медицина ю уьйшаг. Маьждигаш хьадиллича ца тоьа. Асан, вай къам обязательно цхьана кога кӀелахь хила дезаш ду теша? Дера дац, Ахиллес. Вай цхьана кога кӀелахь хила дезаш дац, я хир а дац, Дала мукъалахь. Тахана вай цхьанне кога кӀелахь дац, я хьо вац, я со а вац. Къар ца деллий вай, тӀаккха уже вай цхьанне кога кӀелахь хуьлуш дац. Амма хӀара дуьне хьаделла делла. Уже дуьнен чохь хӀинца шадерг а, хӀара хийцаделла дуьне, вай заметить ца динехь а, вай тидамера ца лаьцна, дуьне хийцаделла. ХӀинца ас масийттаза а дийцина кху чохь, Вай шадерг а керчна кхара. ХӀинца вай юкъаметтиг ле еза массаьрца, шадерг а хьаделла ду кхара хӀинца, шадерг а гуш ду кхара. ХӀинца хӀора хӀусам юй, хӀора доьзал буй, иза хила езаш ю Ичкери. Шен Ӏадаташ лардан дезаш бу уьш, шайн гӀиллакхаш лардан дезаш бу уьш, шайн низам лардан дезаш бу уьш. Иза вай ду-кх дан дезаш дерш. ХӀора чкъуран шен-шен испытание хуьлу-кх тахана, вайна хӀара испытание ю, хӀара тӀом а бу, хӀара харцо ю, хӀара дуьне хийцадалар а ду. ХӀинца цундела тахана вай оьгӀаз хьовсийша маца хилла, иштта охьахиъна, саго охьахиъна, эзарш нахана хаза а хозуьйтуш, цхьа хӀуманна тӀе а богӀуш, цхьатерра ойла еш болу нах вовшах а тухуш, къовса а луш, цхьа хӀуманна тӀе дала, иштта аьттонаш хилла а ма бац вай. Инзаре даккхий хӀумнаш ма ду хӀорш. Тахана хьалха цхьа газет тӀехь цхьа хӀума язйой, иза распечатать йой, иза къайлаха цхьаьнниг дӀа а тосий, иза юха юьйш, цу тӀехь язйина. Иштта ма ю, самиздат олуш яра совет Ӏедал долуш хенахь. Хьалха радио ладоьгӀуш, къайлаха хӀумнаш леладеш. ХӀинца и дӀадаьлла. ХӀинца, ну, Россия-м юха дан мега, но всё равно хӀинца хьалха хилларг хир дац уже. Уже всё, дӀадаьлла. Новкъа лун йийр ю цара, но иштта хир дац. Intelligent Born. Нам не университеты нужны строить, а профильные институты. Так, по халифатской идеологии референдум — это тагут, гимн, герб, культура — это тагут, национальное господство — это тагут, за исключением национальности главы государства, который должен быть курайшитом, и как. Да, ИГИЛ-и, МИГИЛ-и уьш ма вай признавать еш ма яц, ИбрахӀим, иза-м радикалаш бу уьш. Это крайние формы. Мы не можем, вай крайний, и цхьа гена даьлла хаваридж бу, хаваридж уьш, цхьа кхидӀа дара тоже, тидам бинийра ас, даиман юьйш хьош волу хӀинца. Вай цӀа долу хьала, и шадерг а ваххабизм, ваххабизм бохуш дуьйцура. ТӀаккха Сирияхь и ИГИЛ елара. ИГИЛ елча Сирийра учёнаш, цхьана Ӏарбоша цхьаммо, хавариджи элира царех. Радикалы бохург дуй. ТӀаккха вай Нохчийчохь болу муфтеш бу бохуш берш, уьш буьйлабелла хавариджи. ТӀаккха церан уровень образования Нохчийчохь болчеран кхийта со. И термин хӀун ду ца хууш хилла кхо шиццалц. Церан и цигахь и дала а даьлла хаалц. Хьалха бохур ма дарий цаьрий хаваридж. Масхадовна бохур дара, Басаевна, Доккина, массарна бохур дара. И шайн дош хиънехьара, и термин хиънехьара, и термин ца хаьара цаьрна. Так, Аслан, как говорится, умному проще доказать, что он дурак, чем дураку. Мы построили мечети, спортзалы и школы, детсады, олу цара. Да, цара шайн тренировкаш, шайна чухаьхка нохчий беза-кх царна. А вай тӀам тӀе гӀур ду, вай-м гӀур дац, со-м гӀур вац, уьш гӀур бу, цхьана чу бахийтина, Сири бахийтина, Украине бахийтина, тӀом бан гӀур бу уьш. А церан зударий, бераший, вай шадерший депортировать дийр ду, я цӀарах кхуссур ду. Без взаимодействия с миром мы тоже шариатский имарат Афганистан. Да? Ассаламу алейкум, Аслан. Ширина. Ва алейкум ассалам, воин Ичкери. Марша вогӀийла. Дуьне хийца ца делла, адам хийцаделла. Ну, гӀилес, и аьлла верта цо, дуьне адам ца хийцаделла, технологи ю, и хийцаелла-кх вай, технологияш. Цара хуьйцу, адама хуьйцу. Адама ма алчный, добрый, комаьрший, гӀуйий, буьйгӀий, дикий, оьздий, гӀиллакхехьий. И шадолу хӀумаш адамаца, дуьне кхоьллинчу дуьйна дӀа хилларг долуш ду. ХӀинца иза нах болуш бу, хир а бу. Так, короче, по данной идеологии остаётся ждать Махди. Так, Путина ву ши СССР чохь Ӏаш, дуьне хийцаделла а ца хууш. Арсен, двоих квалифицированных учителей исключили, на кого надеяться? Аслан, за прошедшие 2 года много чего изменилось, это очень заметно. Да, абсолютно. Ас хӀун до хаьий нохчийнах, хӀинца хийцадалар. Со кхуза Германи хьавогӀуш хилла долу вай хьал, со Москва Ӏаш хенахь, 2015-гӀа шо ду-кх иза, хилла йолу хан чӀогӀа дика коьрта чохь лаьтта суна. Цигахь хилла долу хьал, чохь дерг хьошан дуьйш, ша дерг гуш ма дарий, тӀаккха чу буьйхуш болу вай нах, хьийзабо, бойуш, хӀора дийнахь со хьавеанчул тӀаьхьа и ша дерг дӀадуьйцуш дара. И оцу хене дуста ас. Я АллахӀ, вала, иштта дисина даьлла тешар аьлла хеташ, нахана уже цу тӀе даьлла лаьтташ долуш. Хийца чӀогӀа делла. Хийца делла, вай хийца а луш, вай цхьа жиммал, цхьа барт, берта а дохуш, цхьа низам тӀе а дохуш, дӀахӀитта деза вай. ДӀахӀитта деза. Политической грамоты не хватает народу, intelligent burn, intelligent burn, да? Иза юкъа вай яйиш ерг, разъяснение юкъа вай политической безграмотность ю, иза нигилизм ю, и дӀаяккха йиш юкъа вай. Иза, и дӀаяккха вай нах беза, например, вахийна блогерш беза, вайн кхин а беза, а бац. Цхьа а да вац. Телефонаш етташ, хьо боьхам ю, хьо газа ю бохуш, къамелаш йо. Кадыров сказал, Кадыров это сделал, Кадыров встал, Кадыров сел, Кадыров это сделал, Кадыров ушёл, и уьш ю юьйцуш ерг. Всё, никакого просвещения. И гӀаьскхашна дезарг деш бу. ТӀаккха цхьа хан хезна суна. ХӀинца царна, царех шайн цхьа накъостий хир бу аьлла, тоже цхьа нах бу тешан. Бакъ дац шуна уьш. Цара уьш тешан бехк бийр бу шуна. ХӀинца суна дийца долийна, со мания ю аьлла, со ФСБ преследование, мания преследование. Уже хӀинца со гӀаьскхашна тӀе болх беш ву бохуш дийца. Юха мичара дуьйца а хаьа, Украинера дуьйцуш бу суна, и хьан дуьйца а хаьа шуна. Украинера дуьйцуш берш а бу шуна. ХӀинца Назю тӀехь шийга дуьхь-дуьхьал а эр ду цу саге. Дуй, суна дуьйцуш дерш дуй, со ФСБ-на ваийтина вуй бохуш. ХӀинца а тӀехь, хӀинца а тӀехь и сплетнеш юьйцуш Ӏаш. Суна кхуллуш, шай бакъдерг дийцича, хӀинца долийна, суна тӀехь долийна дац, хьал дуьйна дахь шай дуьйцуш хьан бохуш нах бу уьш. Но и кхин со и ца летта гича, иштта тӀекхусса цара и хотта суна дац. ГӀаьскхаш цига уьш а бац, хӀорш шаьш бу гӀаьскхашна тӀе болх беш, нохчийн мотт буьйцуш берш. Юха и кхин тӀе а ца летта, тӀаккха хӀинца ас явно ФСБ, ФСБ, главный террористический организация ю, хӀара ду, важа ду ас и дуьйцуча, кхин дов ма ца хилла, суна хӀинца со уже мани ю аьлла волу, шаверг ас подозревать во. Даже хьал и Абдурахманов вери, жима вай гуккхуза, цо тӀехь вац и аьлла баьркъ суна ца хеза, типа, просто мани ю цуьнан туда-сюда, новый версия ю церан юлеш. Со-м воций суна хаьа, хи чуьра чӀерашна хаьа, тӀера Далла а хаьа, оцу Далла а хаьа. Амма шу дуй суна-м хаьа, шуна уьш дуй, гӀаьскхашна тӀе болх беш. Мани ю бохуш, да, и дийца гӀерта со. И мани, и ду хӀинца цара юкъадоккхуш дерг. ХӀинца аса сайн цхьа хӀуманна тӀаьхьакхиъна, иштта и ву аьлла ас цунна и олий, всё, иза мани йолуш вара, туда-сюда, иза цхьа хӀун ду цара боху. Цхьа, короче, шайн цхьа хӀумаш ду-кх цара суна кхуллуш. Уьш кхуллар ду шуна, дуьйцар ду шуна, сан цхьа а мани яц шуна, сан абсолютно адекватно, спокойно, ша дерг анализировать деш, хьан вохуш а ву шуна. Наггахь тоъал информаци ца хилча шайна, ошибочный вывод йо ас. Амма ца йогӀу сагана хьо агент ву олуш. Дера Ӏуьран нур ца йоккху, цхьана сагана хьагайтал ас воцушехь, воцучун ву аьлла. Валлахь, ца аьлла. Ну, хӀинца и дуьйцу. ХӀинца уже суна комментарийш чу язъеш, цхьа шиъ чу ваьлла. ХӀинца хьожа со комментарийш язъеш. То цу тӀера дӀадоладеш ду церан. Аша кхара мел лелош дерг, ас наблюдать чӀогӀа дика тидам ло, тидаме хуьлура ша дерг гуш дерг. Цхьаъ чу ваьлла, чу а ваьлла, рибакаш ма бийца бо, и чӀогӀа новкъа деана царна. Иза а тидаме лаьцна ас. Ирландехь чӀерий луьйчучара лелла бина гӀаьскхий тӀе таӀийна кхузара. Йойда гӀаьскхий. Я йойча, чу де, и чӀогӀа новкъа деана царна. Англи царна чӀогӀа гӀоьртан ма бу, Великобритани царна гӀаьскхий тӀаккха. Шаьш царна юхабовла безара. ГӀоьртан бойда. ТӀаккха иза чӀогӀа новкъа деана, новкъа деача хенахь, цхьа шиъ ву, шиъ вала я цхьаъ вала, нийкъаш хуьйцуш, ас хуьйцу боху, ну, ша нийкъаш хуьйцуш, кху чу ваьлла. Цхьа язъеш ву. И у него мания преследования ю аьлла. Чуьра нах дӀа а бигча. Чуьра аьлча, цӀера нах дӀа а бигча. Угрош йича, вен а гӀиртича, дуьйцуш ца кхуллуш, хӀума ца дича, мани хӀунда ю вай, со гуш ду кхара ша дерг. Амма ас билггал со тӀаьхьакхиънарг вуй, мила ву а хьаьжча, ша дерг а сайн хиъначул тӀаьхьа, яза а дина, охьадиллинчул тӀаьхьа, тӀаккха бен ас эр дац, хьан-хьанна гӀаьскхашна тӀе болх беш ву. Ну, и гӀаьскхашна тӀе болх беш берш, уьш дукха бу шуна. Дукха бу шуна. Цундела и новый хӀумаш ду-кх цара суна дуьйцуш. Иза далеко и ду суна хаьа, соцур долуш дац и. Ал цхьа Украинера цхьа тварь ду-кх, СБУшна. Иза мичара ду хаьа шуна, и хьан дуьйцуьйту а хаьа шуна суна. Иза юха-юха дуьйцур ду иза. ТӀекхуссу цара суна и цхьа хотта. ТӀаккха тӀелетий, ас реагировать дой цунах, я нийса кхеттий церан, цхьа по подозрению а ма кхуссий цара цхьацца шайн, ас суна новкъа догӀу, и ца догӀу, ас и тергал до, ца до. Суна ас дӀаволалуш дуьйна да аьлла ду шуна, суна плевать ду шуна, сайн хӀуъа хила а. Аша со веха, ваг ван тӀе бензин доьтта, аша со хоттал ветта а дуй, сан тӀехь ас сан цӀе бегӀа а, суна плевать ду шуна. ГӀаьскхашца мел верг вуй, ас Дела Къуръан, Делаца чӀагӀо ма йо шуна, ас гуча воккхар ма ву шуна, Дала мукъалахь жоьпе а озийр ма ву шуна, вай нохчийн къомо. ГӀаьскхашка аша гӀаьскхашкара хьаийдина ахчанаш, аша лелийнарг, со и ца хууш вац шуна. Суна дуккха хӀума хаьа шуна, дуккха хӀума ган а гина шуна, хаза а хезна шуна, хаа ца дезарг а хезна шуна суна, даже сайн хаа ца оьшург а даже дуй. Цундела шаьш суна дуьйцург а, суна новкъарло йийр яц шуна. Со цхьа а дарж дезаш вац, цхьа а Ӏедал дезаш вац, суна кӀад дезаш вац шуна. Цхьа хӀума, оха дуьненах цхьа хӀума оьшуш вац шуна со. Суна сайн дегга со тоам беш Ӏаш ву, цхьа абсолютно цкъа цхьаннала я цхьа эшам хилла, я оьшуш лелла вац, я оьшуш вац. Сайн пайда бан араваьлла вац аьлла гӀерта со. Цундела аша хӀуъа дийцарха шайна гӀор даккхар бен аша деш хӀума дац шуна. Тоьар ду вай, дика левира аша, шайга ле ма ло. Аслан, твоё направление и твоя точка зрения совпадают с моим, так что я за бу. Нохчий нох. Да, вай единомышленникаш ду-кх. Ас боху, сан логика простой ю, нохчий нох. Сан муха ю, сан кхетам муха буй. Тахана сайний, сайн тӀехь тӀебогӀун болчарний дезарг любой муьлхха а нохчичун дезий суна хаьа. ХӀунда аьлча нохчи Ӏовдал вац. А пачхьалкх бохург маьрша дуьненна юкъахь, ООН юкъахь йолуш, массанхьа признанный йолуш, тахана ас придумать дина, ас суна дагадеана хӀумаш ма дац уьш. Тахана вай 300 эзар саг охьа ма виллиний вай, и къуьйсуш, и маршо къуьйсуш. Цул хьалха миллион нохчи кхин а алсам вий ма вийний вай, и маршо къуьйсуш. Цундела со придумка яц, со цхьа изобретение, со цхьа керла хӀума придумать дина Ӏаш а вац, керла хӀума дагадеана Ӏаш а вац. Но суна хаьа, и пачхьалкх вай хуьлий, вай шадерг хир дуй. Вай ларам хир бу, вай гӀиллакхаш дуьсур ду, вай Ӏадаташ дуьсур ду, вай мотт буьсур бу, вай шадолу вай дехаш хир ду, ахча а хир ду, таро а хир ю, шаерг а хир ю. Ӏилма хир ду, шадерг хир ду-кх вай. Вай безопасности хир ду. Безопасность и чӀогӀа оьшуш хӀума ю и. А вай мохк паргӀатбаьлча, вай пачхьалкх дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, тӀаккха бен вайна и гаранти яц. ТӀаккха а гаранти яц, тӀаккха а вооружённый хила деза, арми хила еза, шадолу хӀума хила деза. ХӀора саги чохь Ӏуьллуш пулемёташ хила еза, хӀора доьзал чохь шен луучеран. На законных основаниях. Только вооружённый саг, маьрша саг вац. Шен са, шен сий ларлуш верг бен маьрша саг вац. Цундела сан логика простой ю. Суна дезарг сайн нохчийн къоман деза суна хаьа. Ткъа суна хӀун деза? Суна маьрша лела лаьа кху дуьнен чохь, сайн луъучуьнга дӀаваха а хьава. Суна сайн кхаьна геноцид йойла а ца лаьа. Тахана геноцид йинчарех жоп деха а лаьа суна, кхин и йийр йоцуш. Жопе озийнарг вай вагавича, вай 100 шарахь тюрьма вай, 1000 шарахь тюрьма ваьлча, вай космосе хьалвахийча, велларг вел ма велли, вийнарг цо вий ма вийни, кхин ца хилийта. Кхин и ца хилийта деш ду и, жопе озабан безаш бу уьш. Боккха болх бу и, дин къомо бан безаш болх бу и. Иштта цу тӀехь двигаться дийр ду-кх вай, Дала мукъ лахь, кхузахь. Мурад, хӀун вопрос, хаттар деш. Аслан, хьан гондахь, вокруг чего, сен гондахь вовшах хийта деза вай, муьлха агӀо дӀадаха деза вай, кто сегодня может быть нам полезен и на кого мы можем опереться? Мила ву вайна тахана пайдехь хин верг, хьанна тӀетовжа мегар ду вай? Боху Мурад. Мурад, аса хӀара дуьйцург ду кхарш, ша даиманна а сайн стримаш чохь дуьйцург а. Тахана суна гуш ерг, тахана Американо вайна ца гӀо а ца до, хӀунда аьлча цуьнан йолу интересаш, цо лелош дерг вай цу юкъа иштта жимма-жимма песчинка ю, церан лелош долу гӀуллакхаш са а, даа са а. Амма Американо вайна гӀо дича, цунах вайна гӀо а хир дара, цунах вайна аьтту а хир бара аьлла хета суна. ХӀунда аьлча Америка реально тахана уггар дуьнен чохь, уггар чӀогӀа пачхьалкх ю. Англи а ю, Америка а ю. Суна цхьаъ шу хуьш. Цара цаьрга гӀо деха дезара аьлла хета суна. Оцу направленица вай двигаться дича, оцу агӀо вай дӀагӀиртича. ТӀаккха некъ а вай цхьаъ бу, маршо некъ бу, бакъонаш ларъяр некъ бу вай, адамийн бакъонаш. Образование иза самое главное необходимое ду, оцу тӀекхача вай, вайн уьйшар бу. Иштта оцу агӀо. И шадерг ду-кх аса, даиман дуьйцург ду-кх аса. Суна гуш дерг иштта ду. Со сайн юха тӀаккха хьо америкаца вуй, хьо израильца вуй, хьо хӀун аьллинца вуй олуш. Со нохчашца ву. Со нохчашца ву. Со цхьанница а вац. Со тахана сайн пайда бан аравала лелаш вац. Цундела вай оцу агӀо дӀагӀиртича, гӀуллакх хир дара аьлла хета-кх суна. Иза бохург дац тахана ас, ва Америка суна гӀо де аьллачу хенахь, цу Американо вайна гӀо дийр ду. Иза бохург даха а ца деш, вайна геноцид еш хенахь, гӀо-м дора цара, вукхара, Англино дина вайна гӀо. Дани юй, Джим Дани, датский гуманитарный помощь бохуш, хеза хир ю шуна. Джим Данино а кхоьхьуьйтура вайна и гуманитарный помощь. Дуккхачу наха дина вайна гӀо. Керста дарий дацара цо, тӀаккха вай просто, о, вай чӀогӀа ша век кафир ву, керста ву, иза важа аьлла. Вайна самсабира-кх вай мостагӀий. Цхьа гӀазкхаш ца лалуш доккхуш долу, кхин а чӀогӀа самсабира-кх вай. Масийтта бӀе миллион тӀетуьйхира-кх вай цу гӀазкхашна накъоста. Путино шайн цӀенош делайтина вайн нападение, вай дай веара. И вай дай веанчу хенахь, цо ша шен ФСБ-чу шен армица лара а ца велла дӀавахана ма варий, цо гӀазкхий шена орца бийхира. Хьовсийша шу, дойуш ду шуна, ша шайнаш байа а байа. А вай а ю, и гӀазкхашала со россиянаш гӀазкхий а боцурш кхин а ма буй, цу юкъе суьйли бу, кхин а бу, вай цӀа дуккха служить деш болу Дагестанера хьабогӀуш буьйцурш, вайнаш ца буьйцурш. И наха цо шен накъостий лецара. Ну, царна тӀе а дӀалечкъира кхин. А вай а кхин а чӀогӀа самсабира-кх уьш, тӀаккха ша волу керста вийр ву вай. ТӀаккха ша волу керста вина ца Ӏаш, христианин вина ца Ӏаш, ша вега вийр ву вай. Бусалба воцург. ТӀаккха бусалба шайна юкъахь вай и зикар деш верг а ца мега вайна, юха хӀун а динарг а ца мега вайна, юха иштта верг а ца мега вайна, юха вуьшта верг а, юха разделение ма ю и. Враг ФСБ. Российская армия и ФСБ. И-кх вай враг. Вай эшалур ю, яций бохург дац сайн. Иштта ярий аьлла. Цунах цхьа уьш трусаш ю, уьш хӀума яц, уьш боьха хӀумаш ю. Но харцонна тӀехь болу дела боху, заметьте, боху ас, трусаш, уьш харцонна тӀехь болу дела боху, уьш трусаш. Нийсонна тӀехь хилар хала ду, нийсонна тӀехь хилар ду майралла, доьналла. Иштта цхьа дӀагӀерта деза-кх вай, вай хан дӀа чекхъяьлла. Йижарий, йижарий. Секрет региона, получается, коренным народам нужно воевать самостоятельно. Так, низба англосаксаш тиду ягӀар кеч агӀор цӀе тайпа надежда яц, цхьа тайпа надежда яц. Так, дика ду тӀаккха вай, хан дӀаяьлла вай. Intelligent Born. Аслан, нам никто никогда не поможет. Это факт неоспоримый. Это очень даже оспоримый факт. И если хьо хьожи, вай 1996-гӀа шарахь Яндарбиевси, Ельцинси переговорш еш. Цу меттехь хьаьжча цигахь дуьненна юкъе Тим Гульдеман ву цигахь, ОБСЕ ю цигахь, аса йийцина йолу датский помощь ю кхин хӀума ца хилча, дуккхачу наха гӀо дина. Ма аьлла, иштта аьлча, мел чӀогӀа шаьш реза дац, шаьш шайна деш долу гӀан, вай реза да, реза хуьлийла ма дац, и геноцид дина Ӏаш ма дуй вай. У нас есть много что, аьлла дукха хӀума ма дуй вай. Амма иштта вай аьлча, дог дуьллуш къамел ду и. Ваьш дера деза, вайна ойла ян еза вай. Вайна юкъахь доккхуш ма дуй вай, хӀара шел агентура Ӏачу а яийтина, вайна дуьхьал болх беш бохкуш. Вай Ичкери юкъахь, Имарат юкъахь, массо а Марат юкъахь агентура Ӏачу а яийтина. Шайн ма хуьлу болх беш. Уьш бу тӀаккха, вай цхьаммо гӀо дийр дац, цхьаммо хӀара дийр дац тӀаккха. ДӀатӀе деза-кх вай тӀаккха. Дика ду тӀаккха, всё. Вай. Я потом понял, он потом. Дера ду, вайна гӀо дина, гӀо дийр а ду. А и гӀо даллалц, и пӀелг неӀарх чекхбаллалц, пӀелг бетта беза. Шун ас сайна и деш дӀа, суна а, может, неприятно хир дара, цхьа унизительно, сай цхьа лахара мах хадабеш санна хетар дара суна, я сайн мах охьабоккхуш санна хетар дара. Но со сайн дуьхьа лелаш вац, цундела суна цхьа грамм беса хета-кх. Ас доьгӀар ду кхе, Америкиг доьгӀар ду, НАТО-г доьгӀар ду, ООН-иг доьгӀар ду, Германиг доьгӀар ду, Турциг доьгӀар ду, Англиг доьгӀар, дуьнен тӀехь мел волу саге ас орца доьгӀар ду. Цхьа саг мукъана вай цӀахь нах совцабина-кх бойучара. Цунах доккха гӀо ду-кх, Западо дина ду-кх иза, ОБСЕ-но дина ду-кх иза, Американо, Соединённые Штаты Америка и Великобритания, цара дина ду-кх иза. Лично, хӀинца ца бойуш берш бац. Нах совца ма бина, дӀадаьлла бохург дац, хӀунда и боьха Ӏедал ФСБ, хӀинца шайн кхинаг ваийтина, Игорь Хвостиков, мийра а тоьхна, тӀе ма таӀийтара цигара. А хӀинца кхинаг Кочнев веана, и ву цигахь босс. Кадыров ходит в РОШ, объяснить йо шуна ситуацию. РОШ ю, региональный оперативный штаб. И возглавлять еш юга УФСБ этого региона ву. ХӀинца Игорь Кочнев ву. Цул хьалха Игорь Хвостиков вара. РОШ возглавлять еш. Цо региональный оперативный штаб ю. Совет ю. Нах бу уьш гуллуш. Шайн цу чу бохуш. Цу чу вохуш вега, мила вара, министр МВД ву бохуш вега. Руслан Алханов вуй, вуй цу путать ву ас и ши. Руслан ву моьтту суна вега. Руслан ву цу юкъе вохуш, Алханов. Кадыров ву, военныйнаш бу, Северо-Кавказский военный округ юкъенаш. Директор, начальник, главарь банды УФСБ по Чеченской Республике бохуш йолу банда, название, банда УФСБ по Чеченской Республике. Иза ву и бохуш. Главный нага и ву и ФСБ верг. И хӀоранна Кадыровн шен нах бу, агентура а ю, кхузахь болх беш а ю, хӀинца вайна моьтту Кадыровн дуьхьал цхьа болх беш хилча, ну, вайца ву и саг, Кадыровн дуьхьал цо болх беш хилча. Хьовсал, цу Росс чу йогӀуш, цу Росс чу йогӀуш, МВД ю шуна, ФСБ ю шуна, военныйнаш бу шуна, кхин а бархӀ цигахь. Коьртаниг, куьйгалла, коьртаниг ФСБ ю, УФСБ. Игорь Кочнев ву хӀинца. Хьалха Игорь Хвостиков вара, цул хьалха Бабкин вара, мила, Бабакин вара, Бабкин вара, и вара. Иштта хьабохуш бу уьш. Кадыровн шен нах бу, шен агентура а ю, шен доттагӀий а бу, шен бизнес а ю, шен делаш ду. МВД-ни Нохчийчохь шен ю, Кадыровн кхузахь бу шен нах, Европе имеется в виду. ФСБ-ни ю. Ну, ша йолу коьрта, главный ерг ФСБ ю. ТӀаккха вайна моьтту, хӀинца кхузахь, например, болх беш ФСБ ю, Европе, например. СВР хуьлийла, я ГРУ хуьлийла, военныйчеран ма ю шайн агентура. ФСБ-ни ю агентурный сеть. Арми ю ФСБ-ни. Ещё со времён КГБ, иштта хуьлуш ду церан вооружённые силы КГБ, йолуш шайн арми. Военныйчеран ю, оцу ГРУ-ни ю, иштта шайн агентура. Шайн болх беш. Уггар дукха нах бойуш, уггар къахьегарш ала мегар ду-кх цара. Ну, къахьега аьлча, преступный къахьегарш. Военныйнаш бу Нохчийчохь. Ну, и вай хьалха баьхна болу Кадыровари, цара шайна хьалха кхиссинарш болу. Уьш а. Кхета ца кхета, со иштта кхуза эккхаш, цига эккхаш дуьйцу ас. ХӀинца кхузахь хуьлура, кхузахь ФСБ хуьлура Европехь, Кадыровар хуьлура, ГРУ хуьлура. Ша берш а цхьана Росс чуьра управлять беш бу уьш. Нохчий вуьйцу шуна ас. Цхьана Росс чохь, цига чохь Ӏаш волу Игорь Хвостиков варий хилла волу, цо управлять беш бу уьш. Ша берш а. Вовшах кхета уьш. Кадыровга олу, хьан хӀун ду цигахь? Сан шен иштта цигахь нах бу, иштта дуй ду. Кадыров шен цхьа саг ву, оцу работать деш в этом направлении. ТӀаккха и Мартынов бохуш вац, и Кадыровна юххе хӀоттийна. И Кадыров фактически Кадыровн палач ма ву иза, Кадыров дӀавоккхур волуш саг ву. Ну и в случае Кадыров шаг влево, шаг вправо, да. ТӀаккха юха кхуза Европехь кадыровский нах бу. ТӀаккха военныйчеран бу ГРУ-ни, Главное управление Генерального штаба олу цунах хӀинца. Уьш бу, церан агентура болх беш. Соьга шайна тӀе болх бе аьлла, уьш бу, Главное управление Генерального штаба, соьга къамел динарг. Сох цхьа шо ах шо хьалха соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе бахарг ас дийцина. Юха ФСБ ю, СВР ю. И церан тёркаш хуьлу, цара хӀора мо хӀинца, например, болх белла по каналу Реалити, по Арцуеву Аслану олу, например, цаьрга. И хӀора мо шен-шен болх бо, царна юкъахь тёркаш хуьлу, хӀора мо информаци добывать йо шайн я лучу агӀо. Вовшенца дойнаш дуьйлу, вовшенга ца беза. Но хьал начальник вуй, главарь банды УФСБ Игорь Кочнев хӀинца верг. Цо стоп ма аьллехь шайн совещанехь, Кадыровга а, шайн ФСБ-га а, военныйчаьрга а, уьш ша берш а совцар бу. Суна тӀехь совцар бу, кхечунна тӀехь совцар бу. Вперёд аьлла, уьш ша берш чубовдар бу. ТӀаккха царна юкъахь конфликташ хуьлу, а вайна моьтту, о, хьажа, вовшашна цхьа конфликташ йолуш цхьа. Бай а ца бой цара, хьал пурам ца делча, Путину, Ямадаевар байар санна, это уже вийр тӀе даьлча, уже цхьа гена даьлла. Ну, постоянно вовшашна гӀоьртан бу уьш. И вайна моьтту, хьажа, делла хӀорш дуьхьал хилча, значит, вайца ву кхаьлла. Вац. Вац, вайца вац. Уьш вайна ма моьтту, дукха а бац шуна уьш. Дукха бу уьш, хьан гучарна къа, дукха бу уьш. Ну, уьш дукха бац уьш. А цӀеннаш буй, цӀен нохчий, вай санна долу нах буй, уьш Ӏад Ӏаш бу шуна дукхах берш. Кийчам беш бу шуна, ойла еш бу шуна, хета-кх суна бу аьлла. Я надеюсь, потому что нохчий къам цкъа дӀадийр ма дац, нохчий кӀентий мел бу, нохчий маршо некъан тӀехь, маршо езарна тӀехь нохчийн къам цкъа а саца кхаьчна дац, потому что о дуьнен чохь, со тешна ву-кх цу хӀуманах, о дуьнен чохь маршо маяк, цуьнан хьагойчиг нохчийн къам ду аьлла, со тешна ву-кх цу хӀуманах. Вайгара примерш а оьцуш, шайн агӀо дерзаш, более красиво, грамотно, шайн матте а дохуш, цунах дӀахуш, иштта дӀакхоьхуш ду-кх иза. БӀешераш хьалха, столетие назад, вай леттачу хенахь Кавказехь, вай Францино дуьйцура, Англино дуьйцура, книгаш язйора, полякаш дуьйцура, украинцаш дуьйцура, массара а вайх пример оьцуш. Иштта ю вай судьба, борьба за свободу. И свобода вай ларъян йиш ю, и ларъян йийр ю, нохчийн кӀентий хила а бу, нохчийн йоӀарий, кӀентарий, Дала мукъ лахь, и ларъеш. Лаьттар ду вай цу тӀехь, Дала мукъ лахь. Мегар ду тӀаккха ара вай стрим, дӀаерзайо ас, кху тӀехь дӀаерзайо-кх ас ара. Мегар дуй? Дела реза хуьлда массарна а, Дала аьтту бойла, Дала Ӏалашдойла. Нохчийн къам а, вай шадерш а шу буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шадерг а Ичкери хир ду шуна, шек дӀа ма довла, Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла.